Dammen a meng Hären, en schéine gudden Owend. Ech begréisse ganz häerzlech och eis Gäscht aus dem Süden, aus dem Norden, d'Myriam ass mengen ech Norden, an aus dem Zentrum. Ech weess, datt am Zentrum nach e Gaascht wäert laanschttécken. E misst normalerweis och gläich kommen. Dann. Jo, kënnen ufänken. Fänke mer direkt mat den Aktivitéitsrapporten un, mat deene schéine, lëschtege, coole Saachen. Ma wéi ech scho gesot hunn, ech hu mech ëm eis Stagiaire gekëmmert. Mir hunn der zwee plus nach een, dee Compta mécht. Dat heescht, mir hu ganzer 3 Stagiaire, Leit, déi Summerjobbe maachen. Dat ass eng Steigerung vun onendlech par rapport zur Vergaangenheet. Voire ab säit haut hu mer eng Steigerung vun 200 Prozent, wat déi besate Positiounen an der Partei ugeet, déi bezuelt sinn, also Jobpositioune sinn. Dat heescht, mir hunn zwee Stagiairen, déi elo IT maachen, déi eis Websäit entwéckelen. Si hunn och haut scho gutt ugefaangen op Basis vum Andy senge Maquetten. Si hunn direkt nogefrot, ob et och eng responsive Versioun vun deene Maquettë gëtt. Dunn hunn ech gesot, se sollen emol selwer eppes bastelen. Waarde mer emol of, wat mat wat se kommen. Op alle Fall ganz cool Saache bis elo gemaach. Dat heescht, dat war mäin Job haut haaptsächlech. Gëschter war ech Fussball spille mat Flüchtlingen. Ech si richteg gutt duerchgebak ginn dobäi. Ech hunn en décken Hämatom um Been an ech hunn mer den Eelebou opgerappt. De Ben huet e bësse Muskelkater a war e bëssen iwwerustrengt gëschter, fir et léif auszedrécken. An de Gerry an d'Christine hunn och ganz gutt matgespillt. Ee vun eisen 3 Refugiéen, mat deene mer gespillt hunn, hat nach bal eng giel-rout gesinn, obwuel d'Arbitere keng Kaarten haten, well en iwwermotivéiert an de Mann gaangen ass. Dat hu mer dunn awer ëmmer erëm gutt an de Grëff kritt. Ech hunn dann och nach e puer administrativ Saache gemaach, ënnert anerem d'Energierechnung gelooss, déi ech, op déi ech herno nach zeréckkomme wäert. Jo, dat war gros. Ah, an ech war nach Theater kucken op Réiden. Kulturowend Réiden. An ech war op der Braderie zu Péiteng. Och vill méi laang wéi ech geplangt hat. Dat war, ech war geplangt fir annerhallef Stonn do ze sinn, ech war herno 4 an eng hallef Stonn do, well Leit méi laang Mëttespaus gemaach hu wéi se versprach haten. Gutt, Andy. Dat Üblecht halt. An géi mat. Ah, géi mat! Ech hunn géi mat. Jo. De Flëpp, dee seet dat selwer sécherlech gären, well war ganz schéin, war ganz schéin. Gemengekommissioun, Kulturowend, schéine Kulturowend zu Réiden. Mat schéinem Gesang um Schluss. Jo, d'Akropolis ass gesonge ginn. Ah, ech hunn dës de Sticky mat der Opnam. 100 Mega an eppes an do war elo näischt ze mailen. Jo. Gëss mer deen an. Jo, da gëschter nach ustrengend Duerffest. Also bis haut de Moien wahrscheinlech. Neen, et war ustrengend. Et war keng Kaart méi do an keng Zäit. An du sëtz erëm nieft dem Paschtouer wahrscheinlech an dat war. Nee, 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 nee. Dat ass de siwente. Wa mer Fësch iessen ginn, jo. Mell eis un, ne? Jo, jo. D'Christine geet sécher och mat Fësch iessen. Nee, den Andy geet vläicht mat, mee bon, mee deen ësst kee Fësch, dee war mer net eens. Mä dat wär gutt, da sëtze mer den Andy bei den, Bei de Paschtouer. beim Här Willes. Jo, dee, dee. Moien, moien. Ech kucken ëmmer da wa wéineg Saachen op der um Ordre du jour stinn, da kommen d'Leit. Wann ech meng Punkten alleguerte schonn opsetze virdrun, da kënnt et net. Iergendwou, ech gesinn do eng statistesch signifikant Korrelatioun, wëll ech just umierken. Dat heescht, war haart zu Bauschelt. Et war nohalteg, jo. Bis wann et dauert, jo. Gutt, dann Sven. Jo, ech war eigentlech just um Game mat ënnerwee. Alles aneres ass deelweis aus bekannene Grënn e bëssen verschleeft ginn. Jo, mir sinn e bëssen, mir waarden op d'Aluedung vum Pasch. Jo, mir och. Ah, mä dat hunn ech jo schonn eng Kéier gesot hei, ja, dat ass anscheinend réischt no engem Joer esou laang gehalen. bréngt eis Wieder am Honger. Ma et war awer esou ähnlech erkläert ginn, ne? Gutt, géi mat gutt agepackt ginn mat enger Foto op Facebook, dat ass ëmmer gutt. Ben, wat hues du gemaach? Well am Moment steet do näischt. Ech hunn dat net hei agedroen, dat hunn ech net gemaach. Ma normal Saachen, ass am gaang mat der Compta nach Rechnungen iwwerall ze sichen an anzedroen an ze korrigéieren an dann jo de Fussballsdingsbums do wou ech meng Bee bësse wéi hunn an. Gëschter has de aner Saache wéi, vun dohier alles ok. Ja jo am Fong grondsätzlech war et dat awer schonn, also et war awer genuch ze maachen. Vill Compta. Ech weess et well du riffs mech all zweeten Dag un well s de iergendeppes vun der Compta brauchs, dat heescht ech ka bezeien datt de Ben schafft. René, du waars iessen. Hat gëschter eis Pizza geruffen, soss war net vill lass. An ech ka fir de Jules soen datt en op der Moéngs fräi géif. Ech hunn hei e Punkt drastoen, Bezierkskonten. Wou si mer mat dessem Punkt? Dat ass de René, ok. Jo, et ass gëschter ganz einfach ass d'Fro opkomm, wéi ass dat fir eis Konten, well gëschter hate mer zum Beispill ee gebraucht fir, well dat Ganzt jo iwwer eis Keess gelaf ass an dann ass dat. De Sven kënnt nächste Méindeg, wa mer dann do si iergendwéi probéieren, se wann s déi kënns virbereeden, dat wär fein. Déi sinn schonn alles, ech kann der direkt matginn, wann s du wëlls. Nee, looss, jo dach, dach, gëff mer et herno, gëff mer et herno, dann. Du muss just op eng Hill goen. Du muss souwisou ee vun sech schreiwen. Ass Spuerkeess oder Spuerkeess? Spuerkeess, Spuerkeess, jo. Nee, dann, dat ass gutt, well mir wollten dat ganz einfach wëssen, well mer gëschter hate mer een konkrete Fall, wou mer. Hie kann och net uruffen, hie muss einfach just bei iergendeng Spuerkeess goen, bei sech, an dann soe Piratepartei an si dann eraschloen, datt déi Konte sollen opgemaach ginn. Awer hie muss a sengem Numm bei senger Agence da fir sech dat maachen, datt hien Zougrëff kritt. Jo, an wéi gesot, du kanns mer et herno entweder matginn oder wann Oder et hei enzwousch hileeën, oder wann s du d'nächste Méindeg hei bass, dann. D'Hänk um der Pindéngen. Ah, ok. Ok, da weis du mer, wou d'Hänken ass. Gutt. Huet een den zweeten Hond gesinn? Hei läit een. Ah, do, ok, gutt, dann ass alles gutt, dann hunn ech se all fonnt. Se si komplett. Soll se follegen? Ja. Wat? Du muss se gutt follegen, wann se se nach fortlafen. Jo, se lafen net fort. Ben, weess du ob schonn een en anere Bezierk dat probéiert huet mat der mat enger Agence? Ech war nämlech och elo ech wollt iergendwann och nach eng Kéier goen. Nee, ech war, nee, nach kee Bezierk huet et, also den den Norden ass opgemaach ginn, mee awer well ech deen direkt zu Klierf konnt dunn maachen an si soten eben déi aner Bezierker an du am Ah, du waars direkt do an denger Agence? Deen, ja, deen Dénge misst, Nee, da probéiere mer dat. jo, also si soten dat wier alles esou, du misst dat just ausfëllen, dee Formular do. Vum Comité vum Bezierk an hien dat just eraginn, ween Zougrëff kritt op de Kont, an da mussen déi Persounen eben eng Kéier laanscht goen, fir eben sech dann dat online Wann elo du sees vum Bezierk, wéi muss dann do ënnerschreiwe vum Bezierk? Also dass de. Dass de komplett op der eng Lëscht, wou s de muss de komplette Comité dropschreiwen. Ech weisen der dat. Ah, ok. An dann kanns de ënnen ukräizen, wee vun deene Leit eng Signature simple oder eng. Kombinéiert muss hunn an dann gëss dat do mat of an dann. Da mussen d'Leit nach Kopie vun hire Carte d'identitéen mathuelen an eng Kéier ageschriwwen. Se mussen alleguerten eng Kéier op der Agence, wa se net Client bei der Spuerkeess sinn, mussen, also wa se keng Racine bei der Spuerkeess hunn, se mussen net forcément Client sinn, Well verschidde Leit, déi iergendwann eng Kéier bei der, bei der Spuerkeess e Kont haten, deen och vläicht zougemaach hunn, hir Racine existéiert nach, da fanne se dech am System erëm. Also dat ass, a wann s de och fir iergendeen anere Veräin bei der Spuerkeess Zougrëff hues, da fanne se dech och. Gutt, jo, also dat ass dat heescht, dann hu mer jo mol, jo, okay, gutt, dat, dat. Déi, déi soss, déi nach guer keng Entrée en relation mat der Spuerkeess gemaach hunn, déi mussen explizit selwer eng Kéier laanscht goen, mussen de KYC ënnerschreiwen, ausfëllen an blablabla. Mee bon. Jo, dat dierft kee Problem Dat sinn. misst Dat just elo den Jérôme mussen, jo, dee fanne mer och, wäerte mer eis haut treffen. Wéi ass et, wann herno ee wiesselt? Gitt der deen nämmlechten Ziedel ausfëllen, déi Leit, déi nei am Comité sinn, ënnerschreiwen drop an en neien Ziedel invalidéiert deen alen. An dat dauert zwee Deeg. Also si soen een Dag, ech soen zwee Deeg. Also grad wann et ëm de Webbanking geet, bis deen opgeschalt ass, Jo, da deen geet ass gäre dat mol wat eng méi Woch. wichteg ass, wann op eemol ee geet, datt datt een dann net méi kënnt de Konto plënneren. Zwee Deeg. Also ab deem Moment wou s du hinnen den Ziedel agereecht hues, Gëllt dat wat hafts du net méi. Ah, dann Dat heescht, wann deen dann nach Geld siche geet, kënnen haft si hien mengtwegen nach, perséinlech kënnen si als, mengtwegen nach 3 jo, a Joer. wa si him et ginn, dann haft hien wéinst Frod. Well hien weess jo, datt hien net méi en Urecht op dee Kont hätt. Also, da géife mir dee verkloen, mee bon, d'Spuerkeess misst e verkloen. Dat ass einfach eng Haftungsgeschicht. Näischt, näischt Schwiereges. Ok. Gutt, dann hunn ech en, do brauche mer keng Ofstëmmung, ne? Nee, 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 et war just fir ze wëssen, wat do, also. Ganz wäit. Ech ka berichten, datt de Bezierk Süden och bei Post sech eng Visa siche war, esou eng Prepaid Visa, dat funktionéiert och ganz gutt an Suen drop iwwerwisen. Dat heescht, wann hien de Bezierk esou eng brauch, kann en dat och maachen. Denkt just wann ech drun dann fir alles, well een do keng Extraiten dovunner geschéckt kritt, wierklech all Pièce de transaction ze halen, well soss gëtt et um Enn vum Joer ganz lusteg fir dat iergendwéi ze consignéieren. Gutt, a Recettë wann ech géif nach eemol iwwert den nationale Kont transistéiere loosse wéinst der Cour des Comptes. Mir bezuelen iech déi dann aus. Och eis Spende vu gëschter Owend. De préférence, ja. Ok. Iwwerweist déi als éischt op den nationale Kont. Ech si mer nämlech net ganz genau sécher, wéi se dat gesi wann d'Bezierker déi ageholl hunn. Dir kritt déi natierlech geméiss engem Schlëssel dann ausbezuelt. Jo, nee, mee mee dofir, wéi gesot, firwat hu mer e Konto, wa souwisou alles muss iwwert den Well nationale. d'Cour des Comptes am Gesetz stoen huet, well am Gesetz steet, datt d'Bezierker verpflicht sinn, eng eege Comptabilitéit ze féieren. Jo gutt, mee wann s de wann s de eng eege Comptabilitéit hues, mee du dierfs awer selwer dann näischt drop an an esou weider, wat soll dat? Mir wëssen, de Problem ass, ech si mer net 100 Prozent sécher, An d'Gesetz ass méi wéi ambigu, ob Dat dann geet also een, just drëm, fir wann een. iergendwellech Fonctionnairen Aarbecht ze ginn, déi näischt Produktives bréngt an déi deier Paie kréien a fir Weltreisen ze goen. Wat och ëmmer, um Enn vum Dag ass d'Gesetz ambigu. Et steet nämlech do, datt, well jo och d'Structure centrale de Finanzement kritt, ginn d'Recettes de la structure centrale gekuckt. An ech weess net, inwiefern Sue vun de Bezierker däerfen zur Recette vun der Structure centrale zougeschloe ginn. Well theoretesch kéints de jo soss do esou e wundersame Geldvermehrung maachen, De Bezierk iwwerweist der Structure centrale 10.000 Euro, d'Structure centrale iwwerweist dem Bezierk 11.000 Euro, de Bezierk iwwerweist der Structure centrale 12.000 Euro. An dat wär eppes hätten, dat kann et jo net sinn. Wa mer de Ben elo mol vun administrativen Tâchen liberéiert hunn, wat eist mëttelfristegt Zil ass, da kann een dat och eng Kéier nofroe loossen. Mee a sech wëll ech de Ben vun deenen, wëll ech elo mol eise Rapport vum leschte Joer duerchkréien an dann de Ben de préférence vun deem administrativen Mee bei eis war gëschter zum Beispill Zirkus do liberéieren. de konkrete Fall war, et hat ee just eng Kaart derbäi. Gutt, mir hunn du iwwer, also iwwer d'Partei bezuelt an dee soll dat elo iwwerweisen. Mä wa mer elo awer kee Konto hunn, dofir hat ech dat hei gefrot, wa mer kee Konto hunn, wou een eppes kann drop iwwerweisen, da kënne mer do och soen, gutt, dann iwwerweist et op den Zentralbank. Okay, de préférence. Gutt, sorry fir déi komplizéiert Saachen. Ech ginn elo op 3 iwwer, Pokéstop an HQ. Bah, du hues dat agereecht. Jo, wéi der bestëmmt matkritt hutt, ass Pokémon Go am Moment all the rage. An elo hu Geschäfter an Organisatiounen a sou weider zwou d'Méiglechkeet, hir Lokalitéiten anzeriichten, fir se als Pokéstop ze registréieren, wat de positiven Effekt huet, datt méi Leit an déi Géigend kommen an och eng Werbemittelmaassnam ass. An dat kann een eben gratis umellen, dowéinst wollt ech eng Kéier nofroen. Also d'Fro ass, ob mer ee wëllen hei ënnen, also fir mech stellt sech d'Fro, ob mer ee wëllen hei ënnen umellen, wat natierlech fir trëppelen ze goen e bësse méi Schikan ass vun de Leit, well se net kënnen mam Auto laanschtfueren an direkt hir 4 Pokébällen. Mam Auto fuere kanns de souwisou vergiessen. Dach, dat geet richteg gutt fir Pokéstoppen Bäll anzesammelen. Du muss bis op 5 Kilometer. Goen, fir datt et funktionéiert. Ech hunn et getest an. Ech hunn et och getest, et geet. Also op der Android-Versioun geet et. Ech zu Mamer mat 50 derduerch ze fueren, et geet. Also bei Ingress ass et jo och gaang. Pokéstoppe ginn. Jo, jo, also du brauchs eng gutt Internetverbindung, well se musse séier lueden. Wann se net séier genuch luede ginn, dat dat ass. Mee also 5 ass et Wann se séier fueren, da muss et och séier kënne lueden. Ma et ass eben d'Fro, ob mer et als Hei ënne man wat. Nee, mee d'Leit mussen et jo och gesinn. Jo, da misst een, kinnt och esou en Infoturret hinne maachen, dann hunn se eppes ze liesen wann se schon hei sinn. Den Andy weess jo elo wéi ee sou en Infoturret baut. Jo. Sinn Joe. Wat Jenny? Nee, nee, deen Infoturret, deen. Ah, da misst een esou eppes heihinner stellen, da kënnen se eppes iwwer d'Partei liesen. Net wéinstens wäert wann se erofkommen. Nee, du muss dee méi wäit puchen. Dee Pokémon ass jo vill méi wäit ewech. Dat ass ze wäit. Ech hunn mëttlerweil Da wann se hei d'Strooss eropfueren, da gesinn se, dass hei an der Géigend een ass. An da muss se hinner goen an dann. Solle mer dat zur Ofstëmmung bréngen oder? Jo, jo, maach mengtwegen der zwee, also. Mee d'Leit musse kommen an se dierfen net mam Auto, well se mussen zu Fouss goen. Mir hunn och eppes fir d'Gesondheet. Wou parken se den Auto? Wou parken se den Auto? Dat ass net mäi Problem. Mä da misst awer schonn iergendwéi esou eppes hei tatsächlech ubréngen, dass se net einfach heihinner komme fir op de Käppchen ze drécken an dann erop ginn. Mä da kanns du jo en Infostand maachen oder esou, wat weess ech. Also do kanns du dech wierklech un de Forstbehörden an den USA orientéieren, déi do wierklech eemoleg Aarbecht leeschten an wierklech och sou Infostänn opbaue fir Leit, déi nëmme dohinner kommen, fir Pokémon ze Also et geet schonn duer, wa mer iergendwéi eng klassifizéiert, eppes Klassifizéiertes do op d'Mauer hänken oder sou. 4, 4, sou 3 Baatschen. Genau, jo, déi gesäis de op de Bildschirm vun dengem Handy. An hues de sou e roude Ball Dat scho luuss mäichen. Spill, d'Spill, ech ech fannen et am Play Store net. Jo, du muss den APK erofhuelen, dat ass fir Lëtzebuerg nach net offiziell. Dat soll sinn, mee ech kréien et net, also um. Du bass vläit, du hues vläit den Handy deen net support. Deng Android-Versioun ass ze al, meng och. Jo, jo, dat weess ech, mee um Tablet, mee um Tablet huet e mer gesot, dat dat wär de Fall. Also do konnt ech et nach uklicken, mee hei weist en guer net. Ma da weess de net, dass kee Sou, ok, gutt, mir hunn elo genuch iwwer Pokémon diskutéiert. Soulaang ech net probéieren anzebriechen ass alles chill. Well dofir maache mer dann iergendeppes wou se eppes ze liese Mir kréien. kéinte jo e Bauzonk quasi benotzen. Well deen huet awer e bësse vill Plaz. A wann een eng wierklech gutt Foto vum Gebai huet, eng eeler, wou elo net alles sou ausgesäit wéi aktuell, da wier dat eng gutt Idee. Also mir hale fest, mir maachen e Pokéstop. Solle mer eng Baatsch maachen? Jo, nee, wéi grouss? Sou eng, mir kënnen och en einfach en 3 Meter Banner op e Bauzonk hänken. Mir kënnen och einfach e Plakat op en Daachstänner drop maachen an den Datum dohinner stellen. Entscheet, also mir ass dat egal, wann dat eis dann och 100 Euro fir eng Baatsch kascht, da kascht eis dat 100 Euro fir eng Baatsch. Soss maache mer einfach esou en héicht Gestell, wat mer tëscht deenen zwou Fënsteren d'Mauer, bei d'Mauer ubréngen. Sou Mir kënnen och eng Baatsch einfach un d'Mauer schrauwen. Also dee Punkt do géif ech awer ofwaarden, wann d'Umellung och duerchgeet. Jo, jo. Ech iwwerleeë mer eppes, wat ënner 100 Euro ass. Wat ass mat denger Kaz? Eng Kaz déi e Pokéball brauch. Ok gutt, ech erënneren dru mir gi gestreamt. Mir gi gestreamt. Also wat ass elo de Beschloss? Mir maachen et. Also de Sven mécht et. Also de Sven Wohl mécht et. Ganz konkret sinn. Ja, voilà. Soss gëtt dat erëm näischt. Dat ass esou. Top 3, Top 4, Ben, zielen ass eng Konscht, he? Oder dann ass se net do. Ja, den Trick aus. Ben! Ben! Soll ech e siche goen? Wann s du bei en op d'Toilette wëlls goen. Ech gi bei en op d'Toilette. Schéin dass eppes géing. 50 Joer kënne mer dat als gutt Erënnerung huelen. Mä dann un engem Landeskongress Material brauchen, witzegt Material fir de Leit ze weisen. Do dierf ech déi huelen, ech enke proposéieren. Wat? Witzegt Material um Kongress weisen. Déi hunn net. Wat ass dat Kontrolls? No grëndlecher Ënnersichung hunn ech de Bändel op der Toilette fonnt, den eis frühere Dir. Ech mengen net datt däin Ecran drop ass. Elo e bësse méi. Ech géif soen, dass dann de Punkt 3 eestëmmeg ugeholl gi wier, oder? Jo. Gutt, wann de Ben nach net do ass, dann hunn ech. Et ass grad um Handy, vun dohier. Gutt, ech hunn kuerz hoppen. Also, ween sech schonn eng Kéier mat eisem Stock auseneegesat huet, deem ass opgefall, datt eis Gummibärecher rëm oflafen. An zwar, wéi all Joer, just virun der Braderie an der Stad. Just virdrun? Ech hat geduecht, déi géif just nach matgoen. Nee, déi geet wierklech just net méi mat. Mir hunn awer elo bei eisem Fournisseur, ech hat mech haut, ech hu gesot, ech hu mech haut mat eise Stagiaire beschäftegt a mat deem ganze Spaass Devisen ze sammelen. Ech hunn awer elo bei eisem Fournisseur eng Alternativ fonnt zu deenen ëmmer 12.500 Gummibärcher bestellen. Hei mat Mindestbestellmeng 3.000. Dat wäre Bärecher, déi an der Koppel sech an der Hand halen. Sinn déi gläichgeschlechtlech oder? Si sinn asexuell. Ah ok, nach besser. Nach besser. Do wäre mer bei 3.000 Päck. D'Gewiicht, wat dran ass, ass quasi dat nämmlecht, also zwësche 5 a 6 Gramm. Wäre mer bei engem Gesamtmontant vun 1.638 Euro TTC. 1.638. Euro TTC. En hallwen Euro de Päck. Jo, digital gouf den Drock kascht quasi dat nämmlecht wéi de Gummibärche selwer. Wéi vill hate mer da soss? 12.500. 12.000? Ja. Fir wéi ee Präis ass dat da gewiescht? Muss ech elo nokucken, mee e gutt Stéck méi. Also ech weess, datt dee leschte Virement iwwer 5.000 Euro oder esou war. Also. Mee 3.000 geet dat dann duer fir. Dann bestelle mer der no. Ja, hei kanns. Dat ass ëmmer méi flexibel mat mam Oflafen och. Kann mer der 4 mol am Joer bestellen. Ja, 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 ja. Also d'lescht Kéier hu mer der, hu mer am Ganzen 3.000 an e puer zerquetschen. Nee, waart, do kommt d'TVA nach drop. Moment. Jo, d'lescht Kéier hu mer 3.300 Euro bezuelt. Fir zwar 4 mol d'Quantitéit, mee. Jo, dat do, dat ass dann, jo, wéi gesot, dat ass souwisou iwwereg. Also mir hunn der elo net esou vill iwwereg. Zu Péiteng ass awer do krut all Kand e Grapp, zack. Wa Leit um Stand stoe bliwwe sinn an se haten hir Posch op an se gesot, kann ech der e puer matkréien? Also do sinn all Kéiers 250 Gramm, 200 Gramm einfach mol iwwer d'Théik gaangen. Dat ass, dat, bon, se lafen of, hein, se musse fort. Jo, an deem Sënn ass et gutt mat 3000, mee wat hu mer soss nach dëst Joer, wou mer se brauchen? Do gi mer jo elo net vill Risiko a wa mer der elo 3 oder 4.000 oder 5.000 bestellen. Kéint och méi bestellen. Nee, nee, nee. De Präis gerechent fir 3.000, ech misst beim Jo, nee, wa mer der Drock dann am Januar, Februar nobestelle fir soss eppes, déi si jo da och nach gutt, wéi se bei déi aner waren. Genau, déi bestelle mer dann. Mee et ass elo d'Fro, wat ass dëst Joer nach? Mir hunn nach Klierf a soss. Jo, mee do kriss de och elo keng 1.000, oder? Wéini ass eigentlech Klierf? Dat ass den zweete Weekend am September. De Wiki ass vu moies 8 bis owes 6, 10 Stonnen, 300, dat wär all 10 Sekonne ronn ee Pak fort. Also et geet, mir ginn der 3.000 lass, hein, dat ass net. Jo. Ech rechnen da muer de Präis fir 4.000 an dann ass dat dann bei engem Präis vun ëm den hallwen Euro den Pak ass dat validéiert. Gutt, dat wier gemaach. Dann hunn ech e weideren Top. Oder Ben, wëlls vun der CCSS als éischt schwätzen oder Jo, ech maachen dat ganz séier derduerch. Gutt, dann Et ass just nëmmen eng, also hei ass e Formular fir datt d'CSSS Zougrëff op de Kont kritt, falls esou Gebühren an Dénger, Chargen ufalen, datt déi direkt kënnen d'Sue vun eisem Kont huelen, ouni datt mer mussen eng separat Iwwerweisung musse maachen. Also als Hinweis, mir als. Jo, eng kuerz Erklärung, CSSF ass déi Keess, wou mir, wa mer Leit astellen, déi, oder wéi mer elo hunn, d'Studentin, déi do déi Sozialversécherung do vun engem Prozent Muss bezuelen an da kënnen si dat direkt vun eisem Kont ofhuelen, dee Montant, ouni datt mer mussen eng Iwwerweisung maachen. An ech wollt dat maachen, well dann näischt ka geschéien, datt mer iergendwéi géifen eppes verpassen an eist Personal net méi ugemellt wier fir an Zukunft oder iergendwéi esou eppes. Datt dat, ech gi mol aus, datt datt een der CNLS kann trauen, datt déi zougrëff, datt dee. Naja, genau do kann ech aus dem Nähkästchen plauderen. Dass si wëllen et gäre well et si dann näischt kascht a well si direkt un d'Sue kommen a well si, grad well et gi vill Firmen déi eben mat der CCSS dat als Ligne de crédit huelen fir hire Cashflow e bëssen ze strecken. A bon, mir schwätzen elo hei net iwwer déi Montant, mir schwätzen hei iwwer e puer Euro de Mount. Mä de Punkt ass einfach deen heiten, D'CCSS hëlt ëmmer ganz séier Suen, wann s de awer Solde négatif hues, kriss de se net iwwerwisen. Dat muss de explizit ufroen an dat gëtt eréischt mat enger Cession d'activité. Dat heescht, wa si déi eng Kéier ze vill ofbuchen, soe mer emol, si maachen duerch en Tippfeeler eng Kéier 1.000 Euro ofgebucht anstatt 10 Euro, da musse mir déi 1.000 Euro, hu mir bei hinnen als Kredit a si bezuelen eis deen eréischt zeréck, wann d'Partei géif ophalen ze existéieren. Soss gëtt dat einfach ëmmer erëm ouni Zënsen ze kréien als quasi applizéiert op déi nächst Rechnung, déi mer vun hinne kréien. Alleng dowéinst hunn ech e Problem domat, well dat ass esou e bëssen, weess de, de Gerry an ech, mir hunn elo e Montant all Mount un den CCSS ze iwwerweisen, Do sinn 1.000 Euro net méi esou de Problem. Mee bei der Partei mat 10 Euro, 10 Euro, 10 Euro, 10 Euro, bah, do musse mer vill Stagiaire vill Méint umellen, fir datt dat sech Dat gëtt nämlech och nach deen anere Problem, Du mells een un, du vergëss en ofzemellen, dann sinn si weiderhin do an si. Oder du mells en of a si vergiessen et unzehuelen. Dann hunn ech léiwer, wann e Rappel kënnt, well da schreiwe se Rappel an dann iwwerweis de dann an dann ass et och gutt. Also du hues zwee Méint Zäit ouni Zënsen ze bezuelen. Well souwisou den éischte Mount kriss de en Ziedel wou drop steet Avance pour le mois, déi iwwerweis de mol d'office net, well dat wär en Avance. A ganz éierlech, firwat soll ech dem Staat en zënslose Kredit ginn? Dat ass esou déi éischt Regel. Dat zweet, dann kënnt d'Ofrechnung vum Mount. Wann s de déi dann nach vergëss, da kriss de en éischte Rappel de Mount drop. Da kriss de den zweete Rappell an dann, wann s de dann net bezuelt hues, da ginn 2,75 Prozent Zënsen applizéiert pro Mount, wat da bei 10 Euro 20 Cent sinn. Also ganz éierlech, dee Risiko ass et mer derwäert. An ofgemellt gi se net. Deng Employéë bleiwe sozialverséchert, ob s du bezills oder net. Dat ass eng vun deene wéineg gudde Saachen, déi d'CCSS mécht. Mee, nee, also ganz éierlech. Nee, meng Angscht war just nëmmen eben, datt se automatesch géifen, datt ech iergendeng, falls ech iergendeppes vergiessen, eng Kéier ze iwwerweisen, datt op eemol iergendeppes eben net méi assuréiert wier an da géif eppes geschéien an dann ass et. De Problem ass ëmmer, wann s de esou därer Domiciliatiounsdénger méchs esou, kriss se och ni méi opgehuewen. Dat ass eng Katastroph. Jo, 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 ech hat dat, ech kann der do eng Story verzielen, ech hunn dat Hoer zu Bierg, mee. Du kanns se bei denger Bank annuléieren, mee si ginn se all Mount awer ofbuchen. An da soen si, et war däi Feeler, dass de net bei eis annuléiert hues. Da ginn se der all Mount Frais d'annulation vum Dossier dropschreiwen. Dat sinn dann och rëm 10 Euro. Also d'CCSS ass Expert a Frais ze generéieren. Also den Automobilclub, deen deen hat, dem Sylvie, d'Sylvie, dat hat do e Carnet. D'Konto ass opgeléist gi wéi et net méi schaffe gaangen ass. Du hu se et automatesch vun engem anere Konto opgehuewen. Du hu mer, dee war och iergendwéi du aneschters gemaach ginn, du si se net méi dorobber komm, du si se bei meng Mamm op de Konto siche gaangen. Weess de, dat si Saachen, ech si komplett géint déi. Also säitdeem et, säitdeem et SEPA ass, geet et besser, mee dat ass e bësse méi streng ginn an Jo, de mee de Kontrollen. Staat, dee bréngt et och fäerdeg, fir zum Beispill iergendwellech Sue vu menger Firma zréckzeiwwerweisen op de Spuerkonto, op de private Spuerkonto bei der Spuerkeess, wou kee Mënsch iergendwéi dierf drukommen, ausser ech als Déngen. Also do, manner ass méi, he, manner ass méi. Nee, also déi géif ech hinnen, a wa se d'Suen, wa mer wierklech géife vergiessen se ze bezuelen, dauerhaft, si si ganz séier mat Saisien an da ginn se enker bei d'Bank a froen sech d'Suen eben iwwer Saisie dann. Also dat ass esou, ech denken net, datt et dozou kënnt, mee. Mir hu keen Intérêt dru fir deenen beim Staat ons einfach ze loossen. Gutt. Dann kommen ech zu engem nächsten Punkt. Sorry Naika, datt ech se net an de Pad geschriwwen hat virdrun. Ech hunn, dat ass elo eng graff Estimatioun, mee vun der Vergaangenheet a vun allem wësse mer, datt dat graff misst stëmmen. Mat zwou Sekonnen. Kéint esouguer méi bëlleg ginn, dat wëll ech awer elo nach net, nach net sécher soen. Mir hunn och e Besoin vun neie Bicken, hunn ech gesot kritt. Esou vill hätte mer der net méi. An dunn hunn ech en neie Bic ausgesicht, well mir sollte jo heiansdo wiesselen, dee ganz mof ass. Nëmme mof. En ass. Schreift och mof? Nee, dat net. E schreift blo oder schwaarz, wéi mer dat wollen. En ass vu Senator, en heescht New Hit, en ass dës Saison eréischt erauskomm. Dat heescht, en ass och nach net op de gängege Plattformen ze fannen. Dat heescht, déi meescht Leit fannen en nach net fir en ze bestellen. Wat mécht, datt mer e bësse genuch sinn. Mir wollten ursprünglech no deem Bio-Bic sichen, deen déi Gréng am Moment verdeelen. Problem ass, dee gëtt et net am Mof. Wa mer en am Mof wëllen, musse mer der mindestens 30.000 bestellen. Dat kann ee maachen. Mir hunn der d'lescht Kéier 15.000 bestallt. Also ech wëll, d'Bicker gi fort wéi warme Semmel, ne? Dat ass. Ech géif elo gären eng kleng Commande maachen an dono eng, an dann eng déck Commande maachen, wa mer wëssen, datt, wat mer genau op d'Bicker schreiwe fir d'Wahlen, well dat ass och nach. Déi si biodegradabel. Déi kanns de an d'Ëmwelt kucken a se dekompostéieren. Mat Ausnam vun der Minn erëm, wéi ëmmer. Also, mir wären erfahrungsgeméiss an Paakt mer Holz un, datt dat tatsächlech emol esou ass, bei, wa mer géifen op den, op de Grëff, op den, op de Clip géife mer de Signet drop printen, esou datt wann een en an der Täsch huet, een de Signet gesäit, an op de Schaft hei géife mer dann d'Piratepartei NU drop drécken. Dat wär d'Idee. Do hätt ech 3.000 Bicker elo gerechent fir ronn TTC 1.205 Euro an 10 Cent. Ginn et Erfahrungsberichter a punkto Durabilitéit? Also déi heiten, mat deene sinn d'Leit haut nach ganz zefridden op de Stänn, muss ech soen. An wéi heeschen déi? Déi kréie mer ëmmer erëm gesot. Ech hu keng Ahnung méi, wéi déi heeschen. Wat interessant do ass, dat ass e Bic kascht manner ewéi e Pak Gummibärcher. Ah ja. Also de Bic kascht, de Bic kascht, also ouni den Drock, souguer ouni den Drock ass de Bic 10 Cent méi bëlleg wéi de Pak Gummibärcher. Ah sou, tja, dat ass wéi gesot, dat ass interessant. Dat war awer nach ëmmer esou. Jo, ech gleewen et. Ah, du kanns Bicker fir een Euro d'Stéck kafen, ne? Dat ass net den. Mir hunn fir 5 oder 10.000 Mont Blanc, déi si bestëmmt. Mir hunn hei, mir hunn hei elo e Bic, dee 15 Cent de Bic kascht. Mir haten den alleréischte Bic, deen d'Piraten haten, hat 8 Cent de Bic kascht. Déi heie waren op ëm déi 18, 19 Cent de Bic. Ouni elo d'Rechnung viru mer ze hunn. Dat heescht, mir géifen elo an der nämmlecher Gamme bleiwen. Hues de e Modell vun deem New Hit? Ech kann iech eng Foto weisen. Jo, et sinn méi wéi 1.000 Wierder, och wann se vum Sven kommen. Ech sichen iech esouguer dee Mofen. Wann et deen heiten ass, da gesinn se awer zimlech onspektakulär aus. Jo, en ass onspektakulär, dat Du ass kanns jo spektakulär maachen, wann s de déi richteg Saachen Brech dat dann net ze séier of. Jo, dat ass natierlech och en Argument. Also, e schéngt méi stabil ze si wéi eis éischt Gamm. An en ass e bësse méi flexibel wéi eis zweet Gamm, well eis zweet Gamm ass och esou eppes, Bon, ech kréie souwisou all Bic. Dat ass e Senator-Bic. Also, dat ass déi éischt Kéier, datt mer e Brand-Name Bic géife bestellen. Erstaunlecherweis ass se méi bëlleg wéi eis No-Brand, déi mer d'lescht gehat hunn. Mee dat muss een de Leit soen, dat ass e Senator-Bic an dat huet net jiddwereen an jo. Dat ass net fir nëmmen déi Leit, déi bei eis op de Stand kommen. Nee, also dat ass en, a mir géifen en am mathuelen. Also de Senator-Logo ass och ganz kleng uewen esou agestanzt, dat heescht, déi Leit gesinn dat och an wëssen. An de Virdeel als Senator huet eben an der Offer, datt ee kann Barrel Print maachen, dat heescht, mir kënnen tatsächlech Rundumdruck maachen. Dat heescht, theoretesch kënne mer ganz ronderëm drécken. Wa mer dat wéilten. Bon, mir hunn dat, mir hunn elo Tampondrock gerechent, well dat awer e gutt Stéck méi bëlleg ass. Dat hei sinn elo nach Estimatiounen, well mer nach keng final Offer vun hinne kruten, mee just hire Webquote an ech trauen deene Webquotes ni iwwert de Wee, bis ech net eng firm Offer um Pabeier virleien hunn. Dat kann also méi bëlleg ginn, dat kann och nach e Cent de Bic eropgoen. Also. Spillt sech elo net an Honnerte vun Euro of, mee. Komm mir stëmmen iwwer de Ballpark of an dann. Also de Ballpark wär haut ëm déi 1200 Euro TTC fir 3000 Bicker. Also a méi, mir hu scho méi a Vergaangenheet fir Bicker ausginn, also. Geet dat och elo duer bis nächst Joer? Déi éischt Gamm war fir den éischte Wahlkampf war 15.000 Bicker. Déi sinn, mir hunn haut nach ëmmer zwou, dräi Këschten dovun an déi. Déi zweet Gamm ware mengen ech och 15.000 Bicker, déi si lo och innerhalb vun engem Wahlkampf plus puer Braderieë fortgaang. Mir hunn awer dëst Joer kee Wahlkampf an ech wëll wéi gesot elo profitéiere fir Produiten ze bestellen, déi Vläit bis virun de Wahlen, bis mer da wierklech Gadgete fir d'Wahle maachen, ecouléiere kënnen, datt mer kënnen d'nächst Joer eis wierklech soen, ok, dat doen ass de But fir an d'Wahlen ze goen, dat doen ass de Gummibärcher fir an d'Wahlen ze goen. Dat war elo d'Idee, also. Jo. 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 Also duerchgängeg déi selwecht Faarf soss? Duerchgängeg déi selwecht Faarf. An zwar am Matt géif ech en huelen. Dat heescht vollfaarweg, net duerchsichteg. Also rëm esou wéi déi heiten. Also fir genau ze sinn ass et PMS 267, dat ass net genau eis Faarf, mee. No genuch fir den Duerchschnëttsbierger ze täuschen. Jo. Sénateur an ass d'Fuer vum Bëschof, also wann d'Leit elo net zefridde sinn. Genau. Also et ass, esou gesäit en aus wann s de en konfiguréiert has. Dat ass. A mir géifen, e gëtt e bësse méi deier, doduerch datt mer géifen op zwou Plaze bedrécke loossen, eemol op de Clibb, eemol op de Leit. Jo, gutt, jo. Dann maachen ech dat och. Dann wollt ech op der Braderie an der Stad déi éischte Kéier an eisem Liewe vun der Partei Gas-Loftballonen maachen. Dofir misste mer als éischt Loftballonen bestellen. De Gas hunn ech nach keng, keen Devis virleien. Ech weess awer, datt wa mer en an den Hornbach siche gi mer bei ëm déi 7,80 Euro TTC pro Liter leien. Esou eng Fläsch kascht 80 Euro an domadder kriss de 180 Ballonen gefëllt. Dat heescht, där wäerte mer da 5 oder 6 Fläsche brauchen. Ech verhandelen do awer nach fir e méi héijen, fir méi niddrege Präis ze kréien, well mer. Well ech och nach fir zwee aner Leit muss Fläschen organiséieren fir d'Braderie. Dat heescht, wann ech dohi ginn an ech soen hinnen, ech hätt gären 20 Fläschen, da kréien ech vläicht en anere Präis, wéi wann ech soen, ech hätt gär eng. Et ass alt gutt, datt et en inerte Gas ass, géings de nach als Terrorist verdächtegt ginn. Helium brennt nawell gutt, also. Brennt gutt. Nee, Helium brennt jo net. Nee, brennt net, stëmmt. Waasserstoff wär gutt. Jo. Den Internet geet net, kann dat sinn? Keng Ahnung. Thought we broke the internet. De Guest geet lo. Sou, ok, gutt. Ech kann net gutt virun. Lange Rede, kurzer Sinn, dat géif bei de Westeifelwerke, déi en Atelier protégé sinn an zu Prüm, dat heescht och nach an der Regioun, géif eis dee Spaass ronn fir 2.500 Ballonen, TTC, 506 Euro an 3 Cent kaschten. Dat ass nach méi bëlleg wéi Du hues dat esou gestaffelt, du hues dat express esou gestaffelt, datt et ëmmer méi bëlleg. Gas nach net dran. Ah, deen ass der net dran, dat gëtt dat nach deier. Ech kommen net an den Internet. Jo, ech sinn och disconnected ginn. Ah, dito. Also de Päd schéngt mech erauszepuchen. Béides geet net. Jo, elo geet guer näischt méi. Ech ginn och. Ass de Pad deen net geet? Ass de Pad? Nee, déi Ballondrucker geet och grad net ausser d'Startsäit, well ech déi am Täsch hat. Wat mer nach bräichte wären dann nach déi Schnéier dobäi fir d'Ballonen. Nee, déi si gewéinlech ganz bei de Ballonen matbestellen. Déi bestelle mer och bei hinne mat. Dat si mat Quick Snappen, dat ass, datt een déi einfach nëmmen zouzitt an fäerdeg. Déi kaschten dann och nëmmen e puer Cent. Bei de Gasläich brauch een elo net nach e En Detenteur, dee kascht 20 Euro fir en ze kafen. Dat ass awer Equipement, wat mer dauerhaft halen, dofir hunn ech dat elo net an den Devis Nee, net dran. dass mer et vergiessen, ech sti mer do wéi d'Nox zu Bierg, d'Kanner kräischen zwar. Hunn et op menger Lëscht stoen. Mamme fänkt een u mat de Krabbelen. Hat ech schon eng Agenda. Mamme fänkt een mat de Krabbelen. Also d'Ballonen géifen zweesäiteg eefaarweg bedréckt ginn, dat heescht de Logo an d'Piratepartei wäiss, also zwousäiteg. D'Ballonen géifen zweesäiteg bedréckt ginn. Si mauve Ballonen an. Si mauve Ballonen, Kristall, 85 Zentimeter, nee 85 Zentimeter Ëmfang, Ëmfang, dat ka sinn, jo, dach. Et si jo déi ronn, net dass se herno bizar Formen hunn. Sinn normal Loftballonen. Also, just fir iech eng Gréisstenuerdnung ze ginn, fir iech eng Gréisstenuerdnung ze ginn, ee Luftballon Fixverschlüsse mit Band kascht ronn enker 100 Euro, wann ech dat esou. Fir wéi vill? Fir fir all Ballon, fir 25, fir 2000. Dat heescht, brauch ee kee Knuet dran ze Brauchs kee Knuet. Ah super, jo dach, dat huele mer direkt. Dat ass einfach fäerdeg. Ech hat grad Schreckensvisioun vun der Ech hat grad Schreckensvisioun. Neen, du hues jo elo d'Fanger vun dem Ballon. Also domadder sidd der dann, déi hunn ech elo nach net am Devis stoen, well soll ech déi derbäi schreiwen? Also dat sinn dann 100, mat der TVA 120 Euro. Déi fir 2500 Fixverschlüsse. Sou, dann diktéiere mer emol eng Kéier, wat mer elo beschloss hunn. Mir kafe fir 626 Euro an 3 Cent kafe mer 2500 Loftballonen. Gedréckt mat mat de Verschlëss. Wéi schéin, ne? Wollt iwwregens een eis op der Braderie zu Péiteng met d'Gewiichter vun eisem Zelt ofkafen. Wat dat dann? Wéi vill huet e gebueden? Jo, voilà, dat huet mech och interesséiert. An der neier Restaurant hätt de Has kinnt als Spend deklaréieren. Wat? Has kinnt als Spend deklaréieren. Jo, de Problem wär, dann hätte mir erëm keng Gewiichter gehat an ech weess wéi dat geet, bis mer dann nei Gewiichter hunn, dann wär eist Zelt sechsmol fortgeflunn. Hu mer der net souwisou ze vill? Dat ass per all Kéiers wou mer e Zelt hu mer nach Gewiichter an engem an enger Tut oder an engem Karton. Nee, also mir hunn fir all, mir hu fir all zweete Fouss vun engem Zelt hu mer e Gewiicht. Mir hunn zwee Zelter a mir hunn am Ganze 4 Gewiichter. Mir hunn awer 10. Wat? Mir hunn awer 10. Anscheinend hu mer der zwee. Et sinn awer erstaunt, datt mer der zwee hunn. Ech. Du hues mech awer schéin un Zweifele bruecht. Ech hat dat. Nee, mir hunn der keng zwee. Komplett aus dem Sënn gehat. Sou, also 626 Euro 03 Cent fir 2.500 Loftballon. Eng aner Fro, wat war mol sou just derzwëschen esou, mir hunn e Stand fir d'Braderie, deen ass reservéiert, jo? Mä dozou kann ech nach eppes soen. D'Lucie hat schonn, huet scho méi e puer Mol méi oft mat deene Leit ronderëm geplot. Do war keen, pardon, de Lucie, do war keen dofir, do war keen dofir responsabel am Moment. Ob alles, alles wat online ass, ass just dat vun 2015, d'Informatiounen do. Dat soll, wat soten se, géif elo iergendwann eng Kéier verdeelt ginn oder esou. Mir kréien elo erëm iergendwann Courrier geschéckt. Also mir kucken nach all Joer. Ah, okay, dat ass net, datt mer do musse proaktiv sinn, mee mir kënnen. Dofir hat ech nach eng Fro, déi ech dann elo dierf kuerz esou hei eranbréngen. Ech ginn e Freide ginn ech emol op de Biergerzenter froen, wëll einfach wéi dat ech do stinn virun engem, wëll d'Lucie gouf ëmmer e bëssen ofgewimmelt do. Net op de Biergerzenter, op de Büro vum UCVL. Jo. Jo. Ech kennen awer den Typchen um Biergerzenter. Jo, ok, gutt. Mee mir haten d'lescht Kéier, hat den, ech weess net, den Alain oder d'Lucie gesot, well dat mir eigentlech d'Idee hate fir op der Gare oben ze stoen. Ass dat esou bestätegt? Hat mer dat eng Kéier decidéiert oder wëlle mer erëm deen op der Place d'Armes? Also ech wëll egal, also ganz éierlech, ech géif scho soen, datt mer missten egal wéi op der Plëss present sinn, wa mer elo soen, mir huelen de finanziellen Hit, dat sinn 300 Euro, a mir bréngen et fäerdeg zwee Leit och op d'Gare ze stellen. Dann sollte mer op d'Gare och. Op der Gare war Jo, well do kaf gëtt. Op der Gare ginn d'Leit hi fir ze kafen, op der Stad ginn d'Leit hi fir ze schnëssen. Also déi op der Gare treffe mer sécherlech eng ganz aner Wielerschaft wéi an der Stad. D'Stad ass eis, sinn al Stater, déi op d'Braderie komme fir ze trëppelen an Leit ze treffen an ze poteren an op der Gare sinn et Leit, déi Gutt, déi solvabel Clientèle. Jo, an därer Hinsicht, an därer Hinsicht ass dann d'Stad méi eng interessant Clientèle fir eis. Mir sinn do fir mat de Leit ze schwätzen an net fir, mee, mee et ass awer, also ech. Also wann jiddweree sech hei engagéiert fir eng 3 Stonne Schicht op der Braderie ze iwwerhuelen, da packe mer et fir déi zwee Stänn duerchgehend ze besetzen. Ech si souwisou do. Du hues Congé automatesch, du schaffs op der Gemeng. Dat Fouer Méinden, do hues du automatesch dat. Nee. Ah, net méi? Nee, déi eenzeg, déi dat nach hunn, dat ass d'Armée. Also ass do soulaang wéi ech do war, op jiddwer Fall. Ah, haut vläicht och net méi. Ja. Jo, mä gutt, wéi gesot, wa jiddweree sech hei um Dësch elo seet, en ass do, dann sollte mer op alle Fall eis fir zwee Stänn notéieren. Ja. Zwee Stänn. Jo. Zwee Stänn. Een op der Gare, een. Mä fir op dat ursprünglecht zréckzekommen, wat hu mer dann elo beschloss? Da sollte mer just vläicht awer eis Commande fir Loftballonen nach eng Kéier no revidéieren. Well ech denken, datt mer 2.500 Ballonen op engem Stand equipéieren. Jo, mä muss mat deenen zwee Stänn Ballonen bleiwen. Kann ee och soen, wann der där gär hätt, da musst der bis un d'Stänn. An ënnerwee fannt der bestëmmt nach e Pokémon, deen der fänke kënnt. Also 5.000 Loftballon. Ech géif d'Loftballonen dann. Déi Leit dann um Stock an dann, jo genau. Kënne mer net e Pokéstop bäi eis um Stand maachen, soubal mer wësse wou mer stinn? Dat ass e bësse kuerzfristeg. Ech mengen do si genuch Pokéstoppen an der Stad. Ok, also 5000 Loftballon. Jo. Solle mer dann och bei d'Bicken nach eng Kéier drop leeën? Ech froen. 3000, dat sinn. Jo, a wann herno den och nach zu Blénk ADV ass, dat ass jo och nach. Do sinn d'Quantitéite méi kleng. Jo, ok, jo, kloer. Jo, da musse mer jo dann och eigentlech dann den zweeten Demandeur op deen anere Nein, wéi vill um Kont? Vill. Op de Cent genau, Moment, also ongeféier 80.000. Op den Cent genee ongeféier 80.000. Jo, dann. Ech kann enker kucken. Du kanns iwwregens och mol eng Kéier déi Zuel erëm iwweraktualiséieren. Jo, ech hunn nach grad e klenge Blème hei mam Luxtrust, déi wëllen net esou vill. Solle mer der vläit 4.000 oder 5.000 Bicker huelen? Nee, also d'Opwallung 5.000 ass fir mech giess, dat ass kloer. Jo, dann huele mer och méi Bicker. Op zwou Plaze stinn awer haaptsächlech. Solle mer der 6.000 Bicker huelen, dat duebelt, fäerdeg. Déi gi och net futti. Jo, genau. Déi si jo och gutt fir all weider. Oder solle mer fir de Garer Quartier e puer Mont Blanc Bicken huelen? Sou, gutt. Wann dat keng Widdersprooch kritt, dann hu mer domadder déi Votten amendéiert. Gutt, dat ass esou. Wéi vill? 5.000 Bicke? 6.000. 6.000 has de gesot, jo. Ech leeden dann do d'Commanden an d'Weeër an dann geet dat an nächster Zäit. Sou, huet soss nach een e Punkt, éiert ech e bësse méi diskussiounsnoutege Punkt hunn? Vläicht just eng Parenthèse. Gär. Jo, et ass mer elo virun enger klenger Zäitchen ass et mer opgefall, datt eise Website vun der Piratepartei vun engem Spammer gehackt ginn ass, op eng ganz fies an diskret Manéier, nämlech datt s de dann Reklamme gesäis oder op eng Reklammesäit redirigéiert gëtt, wann s de déi éischte Kéier dohinner kënns. An dono net méi. An ech hunn herno an de Backup gekuckt, dee schéngt schonn laang dra gewiescht ze sinn. An dee schéngt seng Saach och regelméisseg geupdate ze hunn duerch iergend en WordPress Security Hole. Bon, ech hu lo mol d'Sécuritéit vu ModSecurity besser configuréiert. A seithier eigentlech schéngt och keen Update méi geschitt ze sinn. An et ass och lo nach, seithier ass och elo propper. Ech hunn natierlech dat, wéi ech dat gesinn hunn, hunn ech d'Saach erausgeholl, mee nëmmen einfach nëmmen zur Notiz, vläicht och fir beim neie WordPress do vläicht sensibel och op esou Saachen ze sinn, well d'Sécherheet, bon, et ass net Ech nëmmen hunn d'Theorie. gesot, datt dat souwisou e Punkt ass. Ech wollt eng Kéier kuerz déi Saach mat der Plaz uschwätzen. Jo. Wéi sti mer do? Wat? Sekretär. Ech hat gehofft den Alain kéint mer en Jo, Update ginn. Problem ass, den Yvon deen ass leider elo op där anerer Saach, wou en och nach am gaang ass ze sichen, ass dat e bësse manner séier virugaang wéi geplangt. En huet mer awer gesot, e ging do e Mëttwoch, dee lo kënnt, ging e méi Bescheed wëssen. Also ech sinn och e bësse genéiert mat der ganzer Geschicht, mee et ass wéi et ass leider. Mir hunn nach en zweete CV virleien, dat ass d'Saach, wou ech elo net, wou ech an enger éischter Phas net drop agaange sinn, well et war eben en, eng intern Bewerbung u sech virleien haten. Wann ech awer just kënnt aus dem Hämeschen Eck. Ma a maximal iwwerqualifizéiert, wëll ech just soen, fir déi Kandidatin. Jo, sot Dir mir, ech sinn am Moment, ech sinn. Wéini has du gesot, wéini kënne mer do eppes gewuer ginn? Mëttwoch normalerweis, ech hoffen, datt dat klappt. Also op zwee Deeg mengen ech kënnen d'Fro net un, oder? Ech loossen Iech do diskutéieren. Ech hunn, wéi gesot, da weder déi eng nach an déi aner Richtung eng Preferenz. Vue datt ech mat der Kandidatin befrënnt sinn, kann ech mech do souwisou net massiv asetzen. Ech hunn, fir mech ass eng intern Bewerbung, dat hat ech vun Ufank u gesot, ëmmer eng Prioritéit zu enger externer, aus Gründen, wann s dat net däerfs an eng Ausschreiwung setzen. Mee ech mengen, bis e Mëttwoch, wa mer Mëttwochnowend e Liewenszeechen hu wou mer seet, hei esou oder esou, an och wat mir konkret mussen der ADEM erzielen, jo, wann net, sollte mer déi zweet Jo, Pist. dann hale mer et esou fest, wa mer bis e Mëttwoch oder bis en Donneschdeg de Moien eng Äntwert hunn, dann ass gutt, ansonsten ass et par défaut déi aner Pist. An da gesi mer dat eng Kéier an da maache mer do ganz séier. Ech muss eng Kéier dru rappeléieren, dass déi Persoun soll fiabel sinn an déi zwee nächst Wahlkämpfe matmaachen an net virdrun ofsprangen. Dat ass wichteg. Das müssen wir zweimal Nee, ech wëll et just gesot hunn, dat ass esou zimlech mat dat Wichtegst. Jo, jo, jo. Ech denken, datt jiddwereen dat sech deem bewosst ass. Jo, jo, dat ass jo guer keng Ännerung, dat wëll mat Aarbecht, dat ass dann scho. Gutt. Dann wollt ech nach kuerz rappeléieren, Nächste Méinden ass den Diskussiounsowend, dee mer ugesat haten, deen thematesch fir déi ganz Piratepartei probéiert Saachen ze sammelen. Hat och d'Invitatioun gëschter erausgeschéckt, ech hoffen, Dir sidd all ukomm doduerjer. An deem Kontext hunn ech eppes. Den Andy stöhnt schon. Ech Weess dach kommen nach net guer no. net wat kënnt. Nee, ech kommen et net no. Ja, gemittlech. Ech wäert dann elo eiser Zait Zäit ginn dat ze schreiwen. Ech hat. Wéi, wéi solle mer, wéi nenne mer deen Top? Wéi een Top? Mäin Top? Jo, ëm deen et elo geet. Strategy. Nenn en einfach Strategie. Ech hat ech mer e bësse Gedanke gemaach iwwer dat, wat um Méinden diskutéiert soll ginn. Ech hu mer e bësse Gedanke gemaach iwwer d'Struktur, iwwer d'Organisatioun, iwwer Momentum, wéi kann een Wuesstum kréien, grad en vue vun de Gemengewahlen. Ech mengen, de Camille huet mech scho gefrot, Wien hu mer zu Kiele sëtzen, fir do matzegoen. Ech mengen, datt dat eng Fro ass, déi jiddweree vun eis sech, dee bei de Gemengewahlen wëllt matgoen, stellt, Wéi kréien ech meng Ekipp zesumme fir eng Kandidatur opzebauen, déi méiglech ass, déi nohalteg ass, déi maachbar ass, wou ech net alleng alles maache muss? Wéi kréien ech eng Beweegung an déi Memberszuelen, mee och an d'Aktivenzuelen. An ech muss éierlech soen, ech si mat mengem Latäin do e bëssen um Enn, och well ech la tête komplett am Guidon hunn a mat Administrativen, esou wéi mir alleguerte vill ze vill geplot sinn. Si mer eis eens, mir hätte vill éischter missen eng administrativ Hëllef astellen. Bon, hu mer net gemaach, kënne mer eis alleguerten esou laang dofir vernennen, wéi mer wëllen, dat ännert näischt. Den Andy ass mat administrativem fugehäit, de Ben ass mat administrativem fugehäit, deen net senger Roll entsprécht. De Sven an ech maachen genau esou administrativ fu an an de Bezierker gesäit et besser aus. Wat eis also e bëssen an d'Situatioun bréngt, datt mer net, datt mer strategesch haut, Mir, mir operéieren, mir, mir schaffen net, mir loossen einfach Lach lafen. Et ass net méi en Dokument derhannert, et ass net eng, e Plang dohannert, wou komme mer hin, wou gi mer hin, wat ass konkret Zil, wéi vill Stëmmen, wat ass de Fundraising erofgebrach, net an där grousser Zuel, déi eis Angscht mécht, 44 Mill, mee wat bedeit dat konkret an deem doe Kanal, an deem doe Kanal, an deem doe Kanal, wéi, wou komme mer un déi Su, wéi kënne mer déi effektiv raisen. Dat sinn alles Froen, déi ech mer net säit gëschter stellen, mee déi ech mer säit elo bal, säit, jo, bal engem Joer stellen, wou ech ëmmer erëm hänke bleiwen, wou ech mer soen, okay, gutt, ech schwätzen dann, dann hunn ech erëm e bësse mam René geschwat, dann hunn ech e bësse mam Andy geschwat, mam Ben, mam Flëpp, mam Jerry souwisou. An jo, bon, do bleiwen ech hänken. Dunn hunn ech mer gesot, mee Merde, aner Parteien hunn dee Problem sécher och. An iergendwéi hu se dee jo geléist. An dunn hunn ech mech emol e bëssen ëmhéiere bei Kolleegen, déi och an anere Parteien aktiv sinn, net zu Lëtzebuerg, well ech bewosst wollt Leit, mat Leit schwätzen, déi net, a wou och net direkt hei zu Lëtzebuerg d'ganz Land weess, iwwer wat Ech nodenken an war vläit als. Mir streamen. Wat? Mir streamen. Jo, jo, mee dat ass ok. Dat gehéiert jo och zur Transparenz. Mee ech wollt net, datt am Virfeld scho Leit wibbeleg ginn. Dat heescht, ech hu mat Leit vun D66 an Holland geschwat, de Sozialliberalen, éischter. Bëssen rietsliberal wat d'Ekonomie ubelaangt, mee sozial wann et ëm gesellschaftlech Froe geet. Ech hu mat deene Gréngen an England a Wales geschwat, mat deenen ech richteg gutt sinn an wou ech och am Brexit vill mat hinnen Echangen hat. Ech hunn och mat Leit vun de franséischen EELV, also vun de vun hire lénken Ekonomiste geschwat an ech hu mat der däitsch mat Leit vun der däitscher FDP geschwat. Also wierklech e Panel vu vu lénks bis Mëtt riets war alles eng Kéier derbäi. An mir hunn alleguerte gesot, mee ganz éierlech, Fundraising brauchs de Coaching. Dat, ouni Coaching kanns dat knécken. Du weess, wann s de dat net een hues, deen dat säit Jore mécht, kanns dat net. Bon, dat war den éischte Schrëtt, dat war dat éischt. An dat zweet hu se gesot, du brauchs eng Strategie. Dat, wat mir hei wurschtelen, dat ass gutt fir 3%, dat ka 4% ginn, mee d'Wielerpotenzial, wat do ass mat Leit, déi eng Alternativ zu Lëtzebuerg sichen, ass sécherlech jenseits vun 10%. Komescherweis zerwéiere mer déi Leit net. Net well mer net d'Léisung fir se bidden, mee well mer net wëssen, wéi mer un se kommen, wou se sinn, wéi mer se kontaktéieren. Well eise Message net gutt ass. Ech hunn dat och mat ville Leit geschwat, déi hu gesot, Wat ass Äre Message? Dann hunn ech gesot, Jo, deen ee seet dat, deen anere seet dat, deen ee seet BGE, deen anere seet sozialliberal, deen drëtte seet IT, dee véierte seet Gläichberechtigung. Esou de Message ass iergendwou verluer gaangen. Am Ufank war et einfach, virun 5, 6 Joer hu mer gesot, mir sinn d'Anti-Copyright-Partei. War easy. Dat huet awer keng 3 Prozent hannert dem Uewen ervirgelackelt. 3 Prozent sinn aus enger Mëschung vun Themen zesummegekomm. Mee de Message ass e bësse verluer gaangen. An dat ass, mengen ech, och eppes, wou mer nach eng Kéier mussen intensiv zesummen dru schaffen. Do hate mer schonn oft driwwer geschwat, dass mer esou Leitfaden fir d'Braderien erstelle giffen. Mir hunn iwwer vill Saache geschwat an um Enn vum Dag mierke mer, doduerch datt et net geschitt ass, hänkt warscheinlech dodrun, datt mer eis selwer et net bewosst sinn. Wa mer, wa mer eis intern wierklech kloer wären iwwert déi Froen, déi esou e Leitfaden beäntwerte soll, dann hätte mer en. Vläit net explizit an engem Dokument, mee mir hätten en an zwee Dokumenter oder dräi Dokumenter. Jiddweree kéint haut, mir géifen eng e Videopanel maachen, jiddweree géif virun d'Kamera goen, eng Minutt erzielen, wat d'Pirate fir hie sinn, a mir wéissten et. Klassesch Maartfuerschung wär ganz trivial. Ok, nun hunn ech als éischt emol d'Hollänner gefrot, mee wat géift Dir dann, wéi wéi hutt Dir dat gemaach? Well si hu gesot, mir hunn méi oder manner grad an de Gemengewalen den nämmlechte Problem gehat, jiddwereen huet e bëssen egal wat gezielt. Holland huet och immens vill Gemengen an deelweis méi kleng Gemenge vun den wéi mir, also vun der Unzuel hier vill manner dicht. An dunn hu si gesot, ma jo, hei, ech ginn der e Kontakt, deen eis gehollef huet. Dat ass dat ass d'Christina Wilford Karakoyun. E ganz komeschen Numm, muss ech éierlech soen. Hatt wunnt zu Istanbul, ass eng ass Member an der European Association of Political Consultants, EAP, EAPC. An hunn ech mol gesot, Hey, wat ass däi Fokus? Säi Fokus si Grassroots-Beweegungen a Fundraising. Grassroots-Beweegungen a Fundraising. Heescht, wéi kréien ech Leit, wéi kréien ech basisdemokratesch Organisatiounen un d'Liewen, wéi kréien ech se un eppes maachen, wéi kann ech se engagéieren? A säi perséinlechen Dada ass, dat war dunn nach e schéine Bonus, ass, wéi kréien ech méi Fraen an d'Politik? Et huet geschafft mat Ukrainer, et huet geschafft mat a Kasachstan, et huet geschafft an der Tierkei, et huet geschafft fir Oppositiounsparteien, et huet geschafft mat D66 an Holland, et huet a Spuenie geschafft. Et huet also e Background, deen net nëmmen sech op, ok, mir hunn hei ee Rezept a mir hiewen dat iwwerall driwwer a mir ginn eran. Dunn hat ech virun zwou Wochen eng Stonn, Oder méi wéi eng Stonn, ech hat eng Stonn ageplangt, herno war et annerhallef Stonn, e Gespréich mat him um Telefon iwwer wéi hatt esou eng Kooperatioun kéint gesinn, wéi hatt, ob hatt bereet wär iwwerhaapt fir mat de Piraten ze schaffen. Hie sot, jo, dat wär sécherlech en Challenge, grad well ech well et gemierkt huet, datt eise Message esouguer mir haut net 100 Prozent kloer ass. An dunn hunn ech gesot, jo, an dee Fundraising-Aspekt wär fir eis nawell deen, deen och gefillt am dringlechste wär. Hunn net gesot, eppes ganz Cleveres gesot, wat, wat, wou et Recht huet, Wann Äre Message kloer ass, sinn d'Leit bereet, Iech Geld dofir ze ginn. Wann deng Geschicht derhannert kloer ass, ass et méi einfach fir Geld dofir sichen ze goen. A Fundraising ass déi beschte Validatioun vun dengem Message, well da ginn d'Leit der Geld dofir. An bon, et huet mer dunn en 6, 7, siwesäitegt Dokument geschéckt an do ass natierlech en Deel iwwert hatt, ween hatt ass. Ech ginn lech dat och herno gär ronderëm, kënnt Dir dat alles liesen, éiert mer e Vott maachen. Ech géif dat d'Paus gäre maachen, éiert mir wien, datt Der Iech Gedanke kënnt maachen. Geet, wat hatt proposéiert, ass, datt mer iwwer Strategie schwätzen an iwwer Fundraising, datt mer eis do begleede loossen. Wie si mer? Firwat si mer hei? Weem hëllefe mer? Wat wëlle mer erreechen konkret? Wat sinn eis Valeuren? Wat sinn eis Messagen? A wéi komme mer u weiblech Wielerschaften erun a weiblech Memberen? Well dat ass en Challenge a mir si schlecht do dran. Mir kucken eis hei am Raum erëm an mir si schlecht. Merci Myriam a Lucie, datt der hei sidd, soss géif et nach méi schäiss ausgesinn. An dann, an dann eben och, wéi kréie mer Fundraising, wéi kënne mer tatsächlech One-on-one-Meetings plange mat Leit engagéieren, déi eventuell Geld hunn, déi identifizéieren, déi u Land zéien, mat deene schwätzen, mat deenen en Deal fannen, wéi fir si geet, fir eis geet, quoi. An natierlech, wéi kann ech Major Donor Fundraising maachen, wéi kann ech Small Contributors Fundraising maachen, déi ganz Deklinatioun vun wéi kréien ech Geld. An dann de Volet, wéi kënne mer eis, also dat ass méi esou berodungstechnesch, wéi sollte mer eis Campagnë preparéieren? Et huet gesot, et géif och gäre spéiderhin nach eng Kéier, soit continuously, dat fannen ech, muss ech éierlech soen, vläicht net onbedéngt, mee punktuell awer dann virun enger Campagne et nach eng Kéier ruffen a soen, okay, hei, do sinn eis Zuelen, kanns de eis do mol eng Kéier soen, wou mer do dru sinn? Dat ass méi, wat ass, wéi vill Leit musse fir dech stëmmen, datt s däin Zil erreechs, wéi, wat ass däi Message, wat ass deng Communication-Strategie, Polling vun eisem Message, och rëm iwwerhaapt bei de Leit ufänken, d'Leit dorop reagéieren, hu mer och nach ni gemaach. Ech hunn explizit gesot, mir wéilten net mat TNS-Ultra schaffen. Si huet gesot, si hätte Methoden, wéi dat och géif ouni TNS-Ultras goen, esou datt mer dat selwer kéinte maachen, mat zwee, dräi Stagiairen, déi den Telefon an den Grapp huelen an statistesch signifikant Resultater kréien. Wéi kommen ech u meng Wieler, wéi schwätzen ech mat hinnen, wat ass legal, wat ass kulturell akzeptabel an esou weider. An dann natierlech, wéi finanzéiere mer déi ganz Spaass? Niewent dem Fundraising, wat maache mer mat deem Geld, wat mer raisen, datt mer net blann ausginn, mee wierklech e Plang hunn, wéi mer dat maachen. Wat hatt also konkret proposéiert ass, ech liesen et elo op Englesch einfach vir, da wësst Der, Dir kënnt dann elo selwer noliesen, Political consolation of the party and to its consultation for the party and to its leadership, assessment and review of the current state of play, analysis of the Luxembourg environment as it relates to the Pirate Party's ability to compete, Organisation of strategic planning sessions, organisation of a report and recommendations after the strategic planning session, support for implementation, fundraising strategy development, including targeting, sponsorship levels, marketing material, fundraising training, dat ass optional, ass och herno explizit optional opgefouert, access to campaign toolkits, campaign material and party building documents, wat se u sech gesammelt hunn iwwer d'Joren, Overall guidance and mentoring. Tools needed, access to the leadership of the Pirate Party and surrogates, dat heescht och Leit, déi net onbedéngt am Comité sinn, mee déi, wéi zum Beispill d'Camille, ganz aktiv sinn, vill ënnerwee sinn, wéi de Gerry, wéi de Sam Grüneisen eventuell, fir an der Community vun der IT-Security méi aktiv ze sinn. Also wierklech, ween, ween eis Valeur ka verdeelen. Dat kënnen och nach ganz aner Leit sinn, déi vläicht guer net haut Member sinn, déi mer dofir géifen fannen. Information and marketing materials about the organization, dat heescht, mer brauchen einfach eis Donnéeën. Eventuell musse mer do e klengen Effort maachen, dat op Englesch ze iwwersetzen. Political landscape and election analysis, also alles, wat mer Dokumenter hunn. Ech denken do vill op dem Claude an och souwuel Felschen wéi Biwer hir Blogposte kënnen zeréckgräifen, déi jo dat eng Kéier ganz ausenee gepléckt hunn. Wann et méi brauch, kënne mir him och d'Studie vun der Uni ginn. Mat de relevanten Deeler, déi mir him dann iwwersetze loossen. Commitment to do the hard work this approach assumes. Also dee ganze Spaass bréngt näischt, wa mer hei soen, mir sinn net bereet, d'Energie eranzestiechen, datt mer Succès domadder hunn. Dat wëll ech och eng Kéier ganz kloer soen. Wa Leit soen, hei ech gesinn net an, iergendwou och nëmmen nach ee klenge Fanger kromm ze maachen, da musse mer dat, musse mer dee Spaass dann net maachen. Et setzt viraus, datt mer dann och dat ëmsetzen, wat mer gesot kréien. Ob et eis direkt gefält oder net, sollte mer, wa mer investéieren, dat reell maachen. Dat ass e bëssen dat, wat ech mer denken. Dat ass dat, wat ech elo als Dokument krut. Natierlech wëllen déi zwou Dammen, déi sech do drëm këmmeren, och entlount ginn. Ech krut elo Präisser an Dollar gequote, wat interessant ass, well dat mécht et e bësse méi bëlleg. Also, den Initial, mam, mam Initial Strategy Planning Session, mam Report, mat allem, mat der Analys, géif, an dat ass en happege Präis, 7.500 Dollar kaschten fir zwee Méint Aarbecht. Dat ass, wann s de zwee Méint Aarbecht drastes, ass dat net vill. Wéi vill kaschten eis d'Loftballon? Einfach fir et a Relatioun ze setzen. D'Loftballone kaschten 1.000 Euro, 1.200 Euro. 1.200 Euro. Also dat hei sinn, also 7.500 sinn, Moment, sinn 6.800 Euro. Ja, ma ja, mir haten eng Kéier fir 5.000 Euro Gummibärercher. Dat, wann een dat als Relatioun setzt, nee, mee sérieux elo, weess de, dat An de ass. Fundraising-Training géif nach eng Kéier 2.000 Dollar zousätzlech kaschten. Gutt, voilà. Dat heescht, mir wäerten. Ech hunn him gesot, optimalerweis bezilt sech dee ganze Spaass vun alleng. Also wa mer alleng duerch hatt 9.000 Euro erakréien, well mer besser fundraisen, Also sinn se bezuelt. A wann dat dat eenzegt Resultat ass, dann war et eng, war et zwar e Spaass, deen eis Zäit a Ressourcë kascht huet, mee en huet eis da kee Geld kascht. De Worst Case ass, mir wëssen, mir mussen eis seriö selwer a Fro stellen. Dat ass och net op ee Mount gekuckt, dat ass op zwee Méint gerechent, deen Defi do. Dat heescht, Wow, 3 Méint, wa mer, wa mer de Fundraising Training géifen no hanne verlageren, wat ech net géif recommandéieren, well mir sollte vläicht vun der Summervakanz profitéieren, wa jiddwereen e bëssen ootme kann um Büro, fir esou eppes ze implementéieren. Ech weess, ech hunn et net an de Pätt gesat virdrun. Ech weess, datt et Iech e bëssen iwwerfall ass. Ech wëll dat och net, datt Der Iech elo gezwonge fillt, hei mussen haut driwwer ofzestëmmen. Ech wär frou, wa mer haut e Vott géife kréien, an déi eng oder an déi aner Richtung. Wa Leit soen, hei, ech brauch méi Reflexiounszäit, gären. Et ass eng Entscheedung, déi eis schonn Jo, Ass eng Background, ass et ass eng Piratin bäi den Hollänner, oder? Ass et Nee, selwer nee, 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 Piratin? dat ass, dat ass eng Consulting. Dat ass Ah, eng dat huet scho Consulting. fir d'Pirate fir den Et Holland huet fir, geschafft. nee, et huet fir d'Sozialliberaler an Holland Ah, geschafft. ja, d'accord. Gëtt et keng Piratepartei an Europa, déi och nëmmen annähernd Geld hätt, fir sech e Consultant ze leeschten. Also, esouguer déi Däitsch, hein, déi. Jo, mat deenen dote soziale Präisser. Et géif och fir d'Strategic Planning Sessions op Lëtzebuerg kommen, do géif dann nach e Vol mat der Turkish op Lëtzebuerg an den Hotel hei zu Lëtzebuerg derbäi kommen. Jo, ech ginn Iech d'ganz Dokument. Ech kann et och nach e puermol erausprinten, mee de Printer seet, e wär grad in use. Dat heescht, Ech géif elo gären eng Paus maache vun enger hallwer Stonn, da kënnt Dir Iech alleguer dat Dokument duerchliesen. Mir si souwisou iwwert eis Stonn eraus, déi mer sollen diskutéieren. An dat hei ass awer e bëssen méi. Wa mer, wa mer et no hanne schiben, deen nächste Meeting hu mer an zwou Wochen, da si mer schonn am August. Da wäert am August scho keng Missioun méi ufänken, da fänke mer fréistens am, da fänke mer fréistens am. September un. Wann s de vläicht einfach Copy kéints maachen, dat wier vläicht dat einfachst. Ech sinn zwar elo der Meenung, datt mer elo näischt sollten decidéieren, wat de Sënn vun der Reunioun nächste Méindeg kuerz schléisst. Wat géif dat de Sënn vun nächster Reunioun Maja, mir maachen eis jo nächste Méindeg Mä dat do si jo strukturell Saachen. Mir schwätzen de Méinden net iwwer strukturell Och strategesch Saachen. Mir schwätzen de Méinden. De groussen. Jo, mee ebe grad well déi Reunioun e Méinden déi Don, déi Elementer liwwert, déi hatt brauch, fir eis ze accompagnéieren. Et ass en éischten Exercice a genau deem, wat hatt herno brauch, fir datt mer eis bewosst ginn. Also, och fir et eng Kéier ze widderhuelen, et ass jo haaptsächlech thematesch, wat mer elo de Méinden wäerten ausschaffen. Jo, dat doen ass jo deelweis ass et jo awer och thematesch, wa mer elo eisen Slogan Nee, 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 Message ass net Slogan. Ech, Jo, jo, ech wëll dat. Mee et ass jiddefalls thematesch, de Message, also fir mech. Jo, an dofir musse mir eis bewosst sinn, woufir mer stinn. Dofir ass déi Reunioun e Méinden absolut net obsolet. Jo, nee, mee ech wëll soen, datt ass wann hatt eis soll hëllefen, och eise Message ze fannen. Nee, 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 nee. Also et war ursprénglech strukturell ugeduecht, mir haten driwwer geschwat an do hu mer eis dann decidéiert, also et war elo virun zwou Wochen, wou mer driwwer geschwat haten hei, an do hu mer decidéiert, et méi inhaltlech eben halt opzebauen, wéi elo strukturell. Et war vu mir ursprénglech strukturell ugeduecht gewiescht, dowéinst hues de wahrscheinlech esou verhale gehat an dee Wat ech och wichteg gi fannen. Jo. Mee et waren, ech, fir ze resüméieren, wat an der leschter Reunioun dozou gesot ginn ass, et ware Bedenken dozou komm, ob eng strukturell Diskussioun aktuell sollt an deem Mooss gefouert ginn oder ob mer net besser hätten, mir géife mol erëm e bëssen inhaltlech schaffen, well dat am Moment e bëssen, mir, mir diskutéieren ëmmer erëm vill iwwer Struktur a Struktur a Struktur a Struktur an hannendrun inhaltlech bekloe mer eis alleguerten, an ech mech ageschloss, datt mer Zäit net fanne fir déi inhaltlech Aarbecht, fir dat wat Spaass mécht u Politik, fir sech, fir fir Saachen auseneen ze huelen, ze kommentéieren, ze kritiséieren. An ech hunn einfach, ech ech mierken, datt jiddwereen e bëssen am Burnout ass vun deenen interne Struktur a Formalvun-Diskussiounen, mech ageschloss. An ech weess net, ob et eis gutt deet, wa mer eis yet another meeting mat Strukturdiskussiounen beschäftegen. Ech mengen, datt mer, datt mer eng Struktur hunn, déi an der Basis fonctionnéiere kann. A wann do eppes anescht, wa mer do gesot kréien, ah, dat do geet net, da kënne mer dat ëmmer nach änneren. Ech mengen awer net, datt mir intern d'Räift hunn, fir haut déi Strukturdiskussioun an deem Mooss ze féieren, wéi se vläicht néideg wär. Also ech fille mech am Moment, och well ech déi Strukture jo maassgeeblech mat geprägt hunn, net à même, fir déi selwer an deem Mooss a Fro ze stellen, och vläicht, wéi et néideg wär. Dofir, an ech weess net, ob iergendee vun eis à même ass, mech inclus, seng perséinlech Befëndlechkeeten zu verschiddenen Décisiounen an zu verschiddenen Saachen, déi geschitt sinn, gemaach ginn, net gemaach ginn, entscheet ginn, net entscheet ginn. Et hänkt elo dovun of, wéi een strukturell Diskussiounen definéiert. Also ech hunn dat éischter esou verstan, datt mer iwwer nei Méiglechkeete schwätzen, wéi mer un Iddie kommen, wéi mer déi Iddien no baussen transportéieren. Dat ass där Reunioun vun en, ween, ween dat wëllt en Méinden diskutéieren, kann dat gären diskutéieren. Fir mech ass dat elo wichteg, well eng, eng Reunioun, wou s du schonn hei sëtz an et ginn einfach nëmmen 100 Iddie gesammelt an herno schafft awer keen drop, weess net, ob dat der Woch ëm déi esou vill bréngt. A wéi gesot, Dir kënnt jo e Méinde kucken, wann Är Majoritéit, wann d'Majoritéit vun de Méinden dat wëllt esou diskutéieren, kënnt Der et och esou diskutéieren. Just den Titel d'lescht Woch war esou, datt déi Strukturdiskussioun bei ville Leit falsch opgefaasst ginn ass. Sou, d'Zukunft vun der Partei, Punkt. Dat war sou nom Motto, hei, hei setzen sech elo e puer Leit zesumme fir driwwer ze diskutéieren, wéi mer d'Partei ofwéckelen. Dat war elo net esou, wéi verschidde Leit sech déi Diskussioun wollten. Ok, maache mer bis véierel vir Paus. Falls ee Kopien dovun wëllt, Ament seet in use. Dat do misst bei Äech am Comité areechen. Dat misst an de Rapport kommen. Jo, nee, vue dass jo mam Süd. Ech wëll och definitiv eng Kéier mol déi Nimm kréie vun deene Leit, déi. Also, jo, quand même. Ech hunn souwisou kee Stëmmrecht, ech maache mech och. Bass du am Comité? Jo, ech sinn am Comité, jo, jo, jo. De Comité Süde besteet nëmme vun, besteet jo nëmme vu Péiteng an déi aner, déi sinn. Jo, du hues awer, du hues awer däi Matsproocherecht wéi all déi aner. Ech kanns net mat Do geet awer alles iwwer iwwer mech ewech, well et sinn der just vu Péiteng nach ronderëm stoen. Nee, nee, ech mengen elo, ech mengen elo hei hues de, du kanns awer gäre bleiwen an Jo, nee, ech gi souwisou nach bei déi nächst. Ah, ok. Da komms de elo mat Verspéidung. Soss schéck mer eng Kéier per E-Mail, wann s de wëlls. Dann. Also ech hat zwar, et muss, ech hat zwar och keng Invitatioun vun. Nee, well ech ech. Iwwer Facebook Süden. Hues du nach duerch Belsch nach hei also? Den de Camille dee kritt eigentlech ni Invitatiounen iwwer d'Mailinglëschten. Kënns du vläicht just eng Kéier bei de Mailing kucken? Soll ech der eng Erënnerungsmail maachen oder sou? Oh, wann s du wëlls. Normalerweis kommen ech awer elo nach dozou. Ech weess och net, wat mam Pätt lass ass. Do schéngt, dat schéngt iergendwou no enger gewësser Zäit ze hänken, wann ech wëll. Ech weess awer net firwat. Ech hunn de Pätt selwer mol emol schon nei gestart mëttlerweile, dat ass nach net besser. Do starten ech den Apache mol frësch a wann dat och näischt hëlleft, da gëtt e Server Reboot. Déi méi grouss Moyene geholl. Dat konnt Pirates. Oh, ech mengen ech rebooten de Server nei. Jo, 't schued och mol näischt, ne? Jo, bon, ech rebooten zwar regelméisseg, well all Kees wann en neie Kernel ass oder sou, dat ass emol all zwou Wochen ongeféier, dee souwisou reboot ass, ass kee Server mat deem ech probéieren Rekorden ze briechen, keng Ahnung. Fréier war dat ëmmer esou, hei ech hunn de Server schonn säit engem Joer net reboot an elo nee. Kanns de Hei den Déngens ass jo nach den alen, ass nach en anere Server. Mol kucken ob ech do dru kommen hei. Ech brauch seng eng eng vu senge Mailadressen déi ech soll drop setzen. Ech weess nämlech net ob ech eng ob ech ob en eng Piratenadress huet, soss wär awer einfach. Also meng meng E-Mails? Jo. Also liecam at pt.lu. Also Leo, Ida, Echo, Charlie, Alpha, Mike. At pt.lu. Ass notéiert. Sou, soubal de Server dann do ass, probéieren ech dat dann ze maachen. Jo, nee, jo. An mir kréie jo och iergend eng Kéier. Kréie mir jo Visittekaarten hei. Ech hunn nach eng vun enger aner Veräin. Merci. Bon, bäi Geleeënheet kann ech der och eng kleng Adress, also eng eng Piratemailadress maachen, dann hues de kann e éischte Kontakt mat der, wann s de nach keng hues. Kann ech der elo am Moment leider net kucken, well de Server Jo, ma anyway, dat ass, dat ass jo elo och net esou. Dat ass elo net esou, nee, effektiv, jo. Mir, mir, mir maachen eis Zäit effektiv nëmme just drop, dass mer dauernd deen ee mat deem aneren seet, ween, wee kritt elo, ween huet hei Sue kritt, ah, deen huet keng, firwat kritt dee Suen, well deen dat net mécht an esou weider. Also do musse mer iergendwéi och probéieren seriö ze sinn, also dann iergendwéi kucken eigentlech, datt en d'Leit och. Also déi Saachen, déi gi mir zwar, ech kommen heihinner, mir, mir ass dat egal, wie wat verdingt, also ech maachen. Soulaang, soulaang elo net plädéiert gëtt an soulaang elo net d'Leit ufänken, wéi zum Beispill, ech weess net, de Marc oder wéi Dir wëllt e se nennen, ufänken ze motzen do, dat ass dann net gutt. Also ech war jo mol schonn zu Péiteng op der Si schaffe jo bei effektiv an. Wëll der d'Kamera vläicht net léiwer ausmaachen, ier se ufänken ze diskutéieren? Also just eng Propositioun. Kënns de dat zeréckdréinen an dat deleten? Bon, wann een dat matkritt, dann. Zwou Minutten hei, datt se nach fett ass. d'Kamera jo ausgemaach. Nee, et huet nach keen d'Kamera ausgemaach. Ech wëll net driwwer diskutéieren. Alles deet wéi. Weis mer mol wéi dat geet, fir datt ech dat Keng e bëssen Ahnung. bei Geleeënheet ka maachen. Keng Ahnung. Nee, rout ass Réck. Stop broadcast. Ech ginn och erausgeschlofen. Ech maachen einfach mol hei zou, fäerdeg. Ça va? Hm? Gëtt aus. Gëtt aus. Du sténks iwwer. Stink. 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 Froe wou s du biss. Sou grouss ass et Déi sicht no Hielenest. Ech mengen déi hu sech opgespaart fir eis ze nerven. Soll sech eng Ficelle kafe goen, ech drécken d'Journal an da kann se. Dat ass en Piepser dee mer eng Kéier haten, fir den Michael deen nach kleng war an en méi weit wéi 200 Meter fort war hunn en ugefaang ze piepsen. War awer net vill bruecht, hat just genervt. Kim, du bass echt e bëssen a Panikmodus, he? Muss ech dech elo nach mat an d'Bett huelen oder geet dat nach esou? Mä elo hei doriwwer schwätzen, ob mer doriwwer ofstëmmen an ob mer. Ass hei alles richteg? Ech hat déi zougemaach. Ah ok. Kritt déi och. Ah sou geet dat. Ah jo richteg jo. Mir géifen da weidermaachen. Dann war ja net vill Kaméidi méi, wat mer géife maachen. Merci nach un de Camille, wann och wann e lo gaangen ass, fir seng schéin Kaarten, déi en eis hei gelooss huet, iwwert den Äisstall an iwwert, falls een eng DVD wëllt iwwert de Weste vum Land kucken, dat kéint Iech interesséieren. Ech mengen schonn, dat heescht dat doen ass d'Kopie fir d'Partei, falls een dat wëllt kucken. Dir sidd häerzlechst wëllkomm. Jo. Gutt, da komme mer zu deem, zur Continuatioun vun eisem, zu eisem Dagesuerdnungspunkt Strategy. Wuertmeldungen, Äusserungen, kontrovers Diskussiounen am Spill. Meng Meenung kennt der, soss hätt ech et net presentéiert. Also et ass wuelverständlech, dass elo zwee Méint zu deem dote Präis, well et steet nämlech do Juli an August, ok gutt, Juli ass schonn hallef eriwwer, dofir dat kënnt een Ament och als annerhallwe Mount interpretéieren, dass déi Leit elo just e Lach hunn an dat opfëlle wëllen an et duerno net méi zu deem Präis ass. Et sinn zwee voll Méint. Et sinn zwee voll Méint, ok. Also et ass d'Resultat, wann et domadder an annerhallwem Mount fäerdeg ass, dann hu mer d'Resultat. Dat ass jo och eng Fro, wéi séier si mir disponibel fir e Strategy Planning Meeting. Ech géif just vum Timing hier, wa mer am Oktober hu mer de Kongress, wa mer dat elo decidéieren, geet bestëmmt nach eng, geet nach e puer Deeg drop, fir him dat matzedeelen, Organisatoresches. Da muss e Meeting gemaach gi mat verschidde Leit, oder fir sech Skype oder wéi och ëmmer dat da leeft, fir mat dem Präsidium ze schwätzen, mat de Leit, mat de Memberen, vläicht esouguer mat Net-Memberen, déi interesséiert sinn oder iergendeen. An et wier vläicht net schlecht, wa mer dat bis de Kongress iwwer, also een Pabeier hätten, e Resultat hätten. Dofir géif ech scho gär gesinn, Wa mer einfach esou schnell wéi méiglech dat elo och géifen dann decidéieren an haut dodriwwer ofstëmmen. Well ech mengen, mir waarden och scho laang genuch op esou Geschichten an déi och, mir si relativ komplett, also Camione sinn net méi do, mee mir hunn elo net virdrun grouss do Veto ageluecht, wann ech dat richteg matkritt hunn. Dat heescht och d'Bezierker sinn alleguerten Present, dat heescht mir hunn och do an deem Sënn eng Représentatioun. Dofir gesinn ech elo net an, wisou mer nach solle elo erëm zwou, dräi Woche waarden an da gëtt et enk an dann ass et awer d'Woch nom Kongress fäerdeg an dann, jo, dann ass et 2017 an da si Wahlen. Dat heescht, ech géif scho gären haut. Ech dierf net driwwer ofstëmmen, mee ech géif scho gären e Vott driwwer gesinn, an natierlech am positive Sënn. Ech mengen, et war jo souwisou elo net esou vill Veto do ginn. Ech gesinn dat schonn als relativ net nëmme sënnvoll, mee nécessaire. An, wéi de Sven sot, mir hunn ons Weeër esou lues ausgeschöpft, fir ons e bëssen opzerappen. An ech mengen, wann een elo vu bausse kënnt a e bësse Feier hannert dem Hannert déi Saach bréngt, ass vläicht guer net sou schlecht. Also mäin Haaptpunkt, generell ass dat doten eng super Saach, mee mir mussen eis wierklech am Virfeld derhannert setzen, fir Messaging propper formuléiert ze kréien. Wa mer do mat Hallefgaren eraginn, da komme mer och net mat Hallefgaren eraus. Dass, also ech ginn der absolut Recht, et wäert net sinn, datt mer en Joyride kréien a mir kréien och net e Free Ticket, just well mer e Consultant an d'Boot huelen. Dat ass dat, wat ech menge Clienten ëmmer soen, Dir kritt net eng gutt Kommunikatiounsstrategie, wann Der net bereet sidd, am Virfeld d'Aarbecht ze maachen, fir Contenuen erbäizeschafen an am Nohinein fir de Suivi dovunner ze maachen. An dat ass och eppes, wat mer eiser Basis mussen erklären. Also ech hu kee Problem dermat, elo nach zousätzlech Diskussiounsowender an där Hisiicht zousätzlech dobäizeschalten. Mee mir mussen dat eben der Basis esou kommunizéiert kréien, datt dat keng Klengegkeet ass, wat mer do maachen, datt dat e wierklech grousse, grousse Schrëtt fir eis Partei ass. An dee Schrëtt sollte mer wa méiglechst an déi gutt Richtung maachen. Dat ass och dowéinst, wou ech déi Remarque oder déi Fro gestallt hunn, Hues de scho fir d'Pirate vun engem anere Land geschafft? Well dat heescht, do ass dann esou vill méi Aarbecht och verlaangt, fir wierklech eise Message och gutt hier ze iwwerbréngen. Net, datt mer herno op eemol eng sozialliberal Partei sinn, déi nëmme sozialliberal ass, awer keng piratesch. Mee dat fannen ech grad als Virdeel, wann een net scho fir Piraten an deem Sënn geschafft huet, wëll et éischtens tëscht Pirate vill Ënnerscheeder ginn, an do kann Holland a Spuenien schonn an Katalonien schonn e Risenënnerscheed sinn. Dat ass wuel wouer, mee dat ass jo och d'Grondidee vun de Piraten verstan ze hunn. Political Consultant, ech mengen, et ass Political Consultant, wäert ech jo mol dovun héieren, grad wann der an Éislek an Holland geschafft huet. D'Saach ass einfach, andeems mir mussen him erklären, wat Pirate sinn, also ganz éierlech, wann ech an där Positioun wier, géif, weist dat mir schonn, inwiefern mir ons Messagë kënne kommunizéieren. Dat ass den éischten Indice, fir ze weisen, wéi mer drop sinn. Well, jo, wann hatt och schonn seng. Differenze ginn, wat och de Leadership, an ech mengen, datt dat och e Risenavantage ass, datt dat One-on-one-Sëtzunge kënne sinn. Wann et op Lëtzebuerg kënnt, kann ech mer virstellen, datt scho mat jiddwerengem vun eis, wat Leadership a Surrogate sinn, wëllt eenzel Interviewe maachen. An ech ka mer gutt virstellen, datt do disparat Resultater wäerten erauskommen, iwwer wat eise Core Message wäert sinn. An datt och e bësse säi Rôle, fir do de Moderateur ze spillen, fir aus allem, wat mir op hatt buchen, eng Synthèse ze maachen, déi herno Kapp a Schwanz huet. An dat ass dat, wat eis feelt, well A net ëmmer alles gesot gëtt, aus zäitlechen, aus perséinleche Grënn, aus Grënn, fir net engem op d'Féiss ze trëppelen, fir aus Grënn, fir ze mengen, domadder si mer vläicht méi erfollegräich, dofir soen ech mäint elo net, aus Grënn, well de Kader dee falschen ass, aus Grënn, well ech en Aarschlach sinn an iech kee Wuert ginn. Soit, et ginn vill Grënn. An ech mengen, och dat kann e Virdeel sinn, grad do eng Persoun ze hunn, déi dat alles emol soe kann, wou een einfach eng Kéier kann en Dump maachen. Ee ka soen, hei, dat doen ass alles, wat a mengem Kapp iwwer Piraten erëmschwirrt. An dat, ech mengen och, datt esou eng Aktioun eng eng Chance ass fir jiddwereen, deen an där Aktioun bedeelegt ass, ze revitaliséieren an deen an deen Esprit commun ze kréien an deen Esprit, et geet no vir, mir maachen elo Wahlkampf, mir preparéieren eis elo aktiv op 2017. An et sinn d'Gemengewahlen, déi déi nächst Échéance duerstellen. An hei, dat doen ass de Startschoss fir d'Gemengewahlen, fir an de Gemenge Saache kuerzfristeg a mëttelfristeg op d'Been ze stellen, datt mer kënnen 2017 an de Gemengen untrieden. Dir däerft net vergiessen, mir hu bis 30 Deeg virun de Gemengewahlen Zäit fir d'Leit unzemellen als Kandidat. Dat ass wahnsinneg laang. Bei all deenen anere Wahlen sinn et 120 Deeg virdru quasi. Dat heescht, mir hu 4 Méint, 3 Méint méi Zäit wéi soss. An déi 3 Méint sollte mer elo gutt notzen, datt mer eben déi 3 Méint och kënnen notze fir. An de Gemenge lokal Organisatiounen, ob dat dann reng Piratepartei-Organisatiounen sinn, ob dat gemëschte Lëschte sinn, ob dat wat och ëmmer d'Resultat vun deem Paper ass, mir wëssen et jo net, fir déi ze notzen an domadder an deene Gemenge Gas ze ginn. An ech mengen, ech si mat mengem Latäin e bëssen um Enn, an mir mécht dat doen Loscht. Mir mécht dat doen Loscht, fir. Eben Impulser ze kréien, déi mer vläit soss net hätten. Jo. Ech si mol scho frou, datt ech net gekäppt gi sinn, just well ech mat esou eppes komm sinn. Ech hat geduecht, ech wär vill méi kritesch. Mee dat Kritescht kënnt jo. Et ass effektiv eng wonnerbar Opportunitéit, virun allem och mat de One-on-One-Sëtzungen. Well et dann eigentlech, dat ass effektiv eng gutt Opportunitéit, datt da wierklech kann de Puls sondéieren, wat si wierklech elo d'Revendicatiounen vun de Memberen, an dann kann een eng deementsprechend eng Synthees maachen. Den Andy wollt eppes soen. Jo, punkto kritesch. Ech gesinn duerchaus an, datt mer net all eis Problemer alleng kënne léisen. Ech hunn allerdéngs e bësse Bauchwéi fir elo den Owend, ech hunn et hei an de Grapp gedréckt kritt, fir elo den Owend iwwert 8.000, 9.000 Dollar ze entscheeden. Mäin Englesch geet net duer fir datt ech elo an där hallwer Stonn Nee, mee ech soen, ech hunn elo Bauchwéi elo den Owend ad hoc ze decidéieren, ob dat doten déi richteg Persoun ass. Och souguer wann mäin Englesch gutt genuch wier, kinnt ech nach ëmmer net beurteelen, datt dat doten déi richteg Persoun wier. Do ginn bestëmmt 100.000 um Marché, déi dat och gutt kënnen. Nee, also dofir. Also de Marché ass vill méi kleng wéi mer mengen, ne? Ech hu mech elo e Joer mat deem Marché ausernee gesat. Ok, dat si och wahrscheinlech déi zwou richteg Persounen, dat wëll ech jo guer net streideg maachen, mee ech wëll einfach just soen, dat ass elo den Owend hu mer dat um Pabeier an de Grapp gedréckt kritt, fir elo direkt iwwer 9.000 Dollar oder wat do schlussendlech ass ze decidéieren, dat ass mer dann awer e bëssen ze kuerzfristeg. Well trotzdem, et konnt kee sech eng Iwwersiicht verschafen, ausser déi puer Säiten eng Kéier ze iwwerfléien. Dat anert ass, ech menge schonn, dass mer punkto Strategie villes selwer maache kënnen. Dofir ass et och wichteg, dass mer déi Zäit hunn, fir dat fir eis emol zesummenzesammelen, éier mer hir et kënne ginn. Dofir, wa mer elo hinne soen, hei dat maacht Dir bis, dat fënnt bis zum nächste Kongress statt, dann hate mir nach net déi Zäit, wéi de Sven seet, fir eppes Gares hinne kënnen ze presentéieren. Dat wat absolut wichteg ass, ass, datt mir Hëllef kréie beim Fundraising. Dat soll eis allergréisste Prioritéit sinn. Ech hunn de Jerry, ech ginn just op ee Saz an. Ech hat jo och gesot, ech géif absolut méi Besoin fir de Fundraising gesi wéi fir soss eppes. An d'Äntwert war, an ech ginn hir dorobber Recht, Et du kann, de Fundraising ass däi Proof, datt däi Message steet. Dat ass dat scho richteg, jo. An et huet gesot, hei, ech kann der och elo hei Fundraising-Training verkafen, dann kommen ech fir 2.000 Dollar op Lëtzebuerg, mir maachen zwee Deeg Fundraising-Training. Du gees dann elo do raus, du hues eng super Workflow do stoen, deen s de kanns maachen, an dann hëls de den Telefon an de Grapp a jiddwereen, deen d'Leit urifft, fir e Meeting auszemaachen, erzielt de Leit eppes anescht. Dat ass wéi wann s de géifs wëllen eng Firma grënnen an deng 6 Co-Founderen hunn alleguerten en aneren Elevator Pitch drop an erzielen eppes anescht. Dat wäert net funktionéieren. Ech, dat war elo just op dee Saz de Jeanny hat sech gemellt, pardon. Just eng Remarque, wéi s de gesot hues, mir sinn do e bësse méi Zäit. Ganz éierlech, mir haten awer elo relativ méintelaang Zäit, fir mat iergendeppes opzekommen. An ech mengen, et hunn och méi wéi e puer Leit sech domadder beschäftegt, mee et ass ni wierklech eppes Konkretes derbäi erauskomm. Mir haten scho viru Joren dovu geschwat, datt d'Parteileedung eppes mécht, fir d'Bezierker ze orientéieren. Dunn war et méi a Richtung gaangen, d'Bezierker decidéiere relativ isoléiert iwwer hir Strategien a mir si lo nach ëmmer bei näischt esou an deem Sënn Konkretes. Bon, ech verstinn e bëssen vum Geld hier ass et, et ass schonn en, an deem Sënn en héije Montant, wou mer elo net esou reegelméisseg iwwer 6.500, wat ass dat elo, 750 Euro entscheeden, mee wann ee kuckt, wat mer virdrun u Geld investéiert hunn u Saachen, ganz éierlech, wou mer en, wou mir wëssen, et gi fort, mee wat ass de, ass de reelle Rendement elo, wéi vill Stëmme kréie mer méi, wou mer cool Banneren hunn an Bicker, woubäi hei wierklech eppes ass, wou et Zäit gëtt an wou mer. Ech hoffe jo mol, e wierkleche reelle Rendement herno ass. Bon, de Jugement vun der Persoun, ech gleewen dem Sven do ganz éierlech, wann hien déi Recherchë gemaach huet, mat deene Leit um Telefon war, ech weess jo, wou, wann hien um Telefon sëtzt, wéi laang en am Telefon ass, a mat deene meeschten ass en net eng Stonn um Telefon, do muss mer einfach dann soen, datt hien dat kann aschätzen. Ech mengen, Wa mir elo einfach nach zwou Woche waarden, hu mer an deem Sënn net vill méi Insights. Also. Mol ganz dovun ofgesinn, mir kënnen jo nach ëmmer elo d'nächst Woch zum Beispill diskutéieren, wat mer do verzielen an a wéi eng Richtung datt mer wëlle goen. Also dat ass net, datt mer elo net méi dierfen ënnert eis diskutéieren. Nee, ech fannen einfach gutt, datt si och do mat engem clean slate ukënnt. Well wa mir elo ufänken, elo erëm fir d'éischt intern eppes auszeschaffen, wat mer him wëlle soen, an da gi mer erëm deen, da maache mer net ze maachen. Dat ass esou, wann e Client bei mech kënnt mat engem Kommunikatiounsplang a seet, Setz deen ëm. Da sinn ech net Beroder, da sinn ech Exécutant. Da soen ech, Bleif do. Et geet mir jo emol guer net dorëms, datt ech elo déi Suen net wëll ausginn oder prinzipiell keng Sue wëll ausginn. Wat ech einfach wëll soen, als Presidiumsmember soll ech elo iwwer de Montant ofstëmmen, wou ech einfach drop vertrauen, datt dat, wat ech an de Grapp gedréckt kritt hunn, korrekt ass, ouni ze verstoen, wat dat ass. Dat ass guer keng Kritik, Andy. Also et geet jo just einfach nëmmen elo hei ëm de formalen Delai, soen ech emol, wou d'Memberen Zäit sollen hu fir iwwer déi Saachen nozedenken. Dat ass dat eenzegt. Jo, bah, ech wollt am Fong och eigentlech do e bëssen an déi selwecht Kerbe hauen a soen, et geet wierklech net ëm d'Geld, well et ass e klenge Montant am Vergläich mat Bicken a mat Luftballonen an esou, mee et geet drëm, ass d'Persoun effektiv vertrauenswierdeg, kann déi, versteet déi, wat d'Piraten am Allgemenge sinn, versteet déi, wat mir sinn. Also et geet méi dodrëm, an net, datt se eis eppes opschwätzen, wat mer net wëllen. Wësse mer dat wierklech an zwou Wochen iergendwéi Puff, besser? Jo, nee, dat ass effektiv wouer. Mee et ass fir den Discours ze orientéieren, et geet net ëm d'Geld. Also fir do, fir do vläicht och dat Argument anzebréngen, Weess déi Persoun, wat d'Pirate sinn a woufir mir stinn? Nee, an et ass, dat, dat ass de Sënn an Zweck dovunner, fir aussestehend Leit driwwer kucken ze loossen. Dat gëtt eis nämlech als éischt mol, seet eis dat ganz, ganz séier, Wéi gutt si mir dran, enger Persoun an engem geschütztene Kader d'Piraten z'erklären? Net ënnert dem Zäitdrock vun engem Wahlkampf, net ënnert dem Zäitdrock vun engem Braderiestand, mee wéi gutt erkläre mir konkret enger Fra, déi hei debarquéiert, mat engem eventuell limitéierte Wuertschatz, well mer et net op Lëtzebuergesch kënne maachen, a wéi oft hu mer dee Fall op engem Braderiestand, datt mer et net op Lëtzebuergesch sollen erklären? Gemengewahlen nach vill méi, well auslännesch Wahlberechtegter. Wéi gutt kënne mir also scho mol eis Ideeën kommunizéieren? Step one. Step two, Wéi gutt ass déi Kommunikatioun herno als Resultat an der Synthèse? An ech mengen, datt eebe grad dat, an esou eng Berodung ass jo ni en one way, mir pushen net eppes bei si an et kënnt iergendwann einfach aus der Blackbox en Dokument zeréck. Do kritt een en éischten Draft, da geet een hin an seet een, okay, an deem dote Saz hues de mech falsch verstanen oder mir hu laanschtenee geschwat. Mir gesinn dat awer mat staarkem Belief anescht wéi dat, wat s du sees. An ech mengen, et geet hei mat, et geet jo net nëmmen hei ëm, wee sinn d'Piraten, wat ass eise Message, et geet och drëm, wéi kënne mer d'Grassroots, eis Basis engagéieren. D'Madamm huet, dat ass, doduerch krut ech se recommandéiert, fir D66 hir Gemengewahlcampagne begleet. Mam Zil, wéi kréie mer 50 Prozent Fraen op d'Lëscht, wéi kréie mer an all Gemeng eng Lëscht, déi ka gewannen. An déi hat de Succès. Ech, dat ass net alleng der Madamm hir Schold oder hir Verdéngscht, dat ass ganz sécher, mee et ass e Stéck vum Puzzle. A virun allem ze soen, wéi kréien ech En vue vun engem Wahlkampf an engem Joer, déi Zäit geet elo ganz, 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 ganz séier, wéi kréie mer en vue vun an engem Joer Leit an de Gemenge mobiliséiert, datt se mat deene Leit, déi schonn an de Gemenge sinn, zesummen op eng Lëscht ginn? A wéi kënne mer déi begleeden? An dat ass, mengen ech, déi Fro, déi mat am Package dran ass. An da kënnt déi Fro vum, wa mer déi zwou Saachen zesummen hunn, wéi kënne mer fundraisen? A bei deene Leit, déi mat op d'Lëschte ginn, wou mer bei de leschten Nationalwahlen nach bei laangem net vu jiddwerengem, deen op der Lëscht war, och iergendwéi e Cent gesinn hunn, aus. Grënn an Excusen hu mer fir jiddweree fonnt, deen näischt ginn huet, mee u sech an all anere Partei onvirstellbar, ausser bei der PID vläicht. An dann de Volet, Wéi kënne mer dat a Musek ëmsetzen? An ech mengen net, datt mer do, ech si bei der, datt dat kuerzfristeg ass, ech hunn et awer bewosst net wollten am Virfeld grouss streeën, well et awer eng kontrovers Diskussioun ass an ech net wollt, datt mer, wéi mer dat schonn heiansdo gemaach hunn, Ideeën per E-Mail klengrieden op formal vu Saachen, éiert mer perséinlech driwwer schwätzen. Nee, d'Iddi ass jiddefalls eng gutt. Dat ass eben elo, ech kann Iech soen, ech hu mech ameséiert fir all déi, déi an der European Political Consultants Association dra sinn, ze screenen. Ech war, ech hat eng liicht Preferenz fir Däitscher. Nom Motto, déi kennen d'Piratebewegung zumindest mol vun deem wat se an Däitschland gesinn hunn, wësse wat ass do schif gelaf, wësse wat ass schif gelaf, dat ass awer vill wäert. Déi 3 däitsch political consultants déi et ginn, déi an eisem Budget gepasst hätten, et ginn nach zwou grouss Agencen, mee déi beroden d'SPD an d'CDU Permanent, dat si quasi Auskriwunge vu deenen. Do komme mer A net drun, do komme mer A net drun a B schwätze mer do iwwer Dagessätz vun 3.000 Dollar. Also dat ass dat, wat mer hei fir e Mount ausginn, do gi mer do fir en Dag aus. An da ginn et der 3, a vun deenen 3, bei engem ass d'Websäit net gaangen, Dat war schonns en No-Go. Bei engem aneren, deem seng Websäit wëllt mer iergendwéi eng en Telefonplenum verkafen, fir, nee, en Telefon-Townhall verkafen als seng Léisung fir fir Engagement. Dat heescht esou nom Motto, jo da kënnen d'Leit sech an eng Telefonskonferenz awielen an en Townhall-Meeting per Telefon maachen. Dee war dunn och duerchgefall. An deen drëtten huet net op meng Maile geäntwert. Gutt, du waren déi däitschsproocheg raus. Dunn hunn ech mech, franséischsproocheg ginn et keng, also dach, et ginn der e puer, déi zu Bréissel sëtzen. Déi hunn, déi sinn awer alles u sech institutional consultants an net party consultants. A Frankräich sinn der zwee ginn, dach zwee, déi ech fonnt hunn, an zwee net reagéiert. Also war net, weess de, wann wa schonn no zwou Wochen an enger Relance Leit net reagéieren, sinn et net déi richteg fir eis. Déi heiten, obwuel se fir de Fourth of July an den USA war, huet se mer den Dag dono, ech hunn hir matzen an der Nuecht eng E-Mail geschéckt, wéi se also nach en Dag méi spéit gesinn huet, wéi dat äntwortéiert war. Se huet mer den Dag drop geäntwert per Mail. Mir haten innerhalb vun enger Véierelstonn Mailen hin an hier hate mer en Telefonstreffen ausgemaach an se huet gesot, hei komm mir maachen dat, wann ech erëm zréck zu Istanbul sinn, aus Grënn. Et huet gutt fonctionnéiert. Mir haten dee virun zwou Wochen. Also ech muss soen, datt zumindest vun der Motivatioun hier fir mat eis ze schaffen et definitiv do ass. An eebe wat wat ee gesäit, kloer ass, datt se an engem, wann s de eng Kéier hir Projete kucks, Afghanistan, fir Fraewahlrecht sech agesat, Syrien, Nigeria, Saudi-Arabien, Kuwait, Egypten, Israel, Georgien. Mä dat sinn eben déi Saachen, wou ech Wäissrussland, also. och gär e bëssen Zäit gehat hätt, well een dann och ka kucken, wat déi Referenzen och sinn. Also ech gleewen dir och, dass de Detailléiert Projete kriss de souwisou net. Detailléiert Projete kriss de souwisou net gewise vu kengem. An ech wéilt och net, datt se eise géif weisen. Mee du hues och vun enger Rëtsch Parteie geschwat, déi mir zum Beispill kee Begrëff sinn, an do géif ech mech awer trotzdem och mol eng Kéier ëmfroen. Jo. Dat heiten ass wierk, dat wiere wierklech elo haut den Owend op blann eraus iwwer eppes stëmmen. Ech Also wéi wéi gesot, ech verstinn dat, ech. An zwou Wochen hätt ech hätt ech definitiv kee besseren. Ech hätt wahrscheinlech iwwerhaapt keen. Mee de. Trotzdem, dat ass ëmmer d'Zäit. Also, sorry, wann s du et scho sou sees, dann ännert et Nee, mee ech wëll awer trotzdem wëssen, iwwer wat ech ofstëmmen. Et geet net drëms, datt ech elo zwou Woche wëll, well ech eppes Besseres fannen, mee ech wéilt awer wéinstens wëssen, wat hei dra steet a wat dat fir Projete sinn oder wat dat fir Parteie sinn. Ech mengen, do kéint jo och, ech weess elo net, eng AfD Thüringen drastoen oder wat och ëmmer. Mee ech soen, ech Sinn ginn dovun alles, aus, sinn dass du dat alles net progressiv, kontrolléiert hues. sinn alles progressiv Parteien. Iwwregens, deen aner, eenzeg aneren, dee mer geäntwert hat, war de fréiere Campaign Manager vum, vum israelesche Premier, deen definitiv right-wing ass an. Jo, ech wollt och grad soen, also wann s de D'Fraerechter a Saudi-Arabien, da bass de net onbedéngt konservativ. Nee, an der Ukrain fir fir pro-Maiden-Parteien Wahlkampf gemaach, fir weiblech Kandidaten. LGBT Rights huet se sech schonn agesat. Jo, dat passt jo awer alles relativ an eis Richtung. Also am Kader vu Fighting for Equality an an den USA. wou et géint déi Ballot Measures 2004, 2006 gekämpft huet, fir eben Mariagen anzeschränken erëm. Ech mengen, datt dat, also méi progressiv Consultants, vue datt progressiv Parteie seele Geld hu fir Consultanten ze finanzéieren, sinn déi meescht Consultanten right-leaning. Dat mierkt ee ganz kloer. An. Well déi och aus etabléierte Strukturen ervirgaange sinn, wahrscheinlech sinn dat e bëssen déi. Dofir profitéieren, jo. Jo, mee. Si wëssen, wou hir Clienten sinn. Jo, genau. Si wëssen, wou, si wëssen, wou solvabel Clienten sinn. Also ganz éierlech, ech mengen, datt een, deen, datt de Premier, datt de Beroder vum Premier vun Israel, ech vergiess säin Numm ëmmer, datt dee sécherlech en aneren Dagessaz huet wéi dat heiten. Jo, jo, sécher. Wat mer do, ech hat, ganz éierlech muss ech soen, ech hat mat däitlech méi Ech hat och, wéi gerechent. gesot, ech hunn geduecht, dat do ass esou 20, 30. Mä bon, mir hunn de Virdeel, mir kennen allen zwee, wat mir als Dagessätz facturéieren, dat heescht, da weess ee séier, wou mer derbäi sinn. Et huet sech. Et huet sech a Serbien bei Democracy for All, Political Participation of LGBTI Persons in the Western Balkans engagéiert. Also do muss een, pardon fir mäi Franséisch, Couillen hunn. Also ech weess net, ob ech mech dat trauen. Bon, nee, also wéi gesot, wann do een. Dir kënnt natierlech, ech ginn dem Jerry, ech soe jo, ech hätt och gär de Vott haut u sech, wann awer elo eng Majoritéit seet, dat ass eis ze séier, dat ass eis forcéiert, de Ben huet souwisou Vetorecht, dat heescht, wann de Ben, deen nach guer näischt gesot huet, seet Njet, da musse mer souwisou net weider diskutéieren. Mee d'Idee wär schonn, datt mer dat. Ech soe jo net, well ech net, dat ass wéi gesot, dat ass jo Geld, ne, dat ass schonn substantiell an deem Sënn, dat mir elo net dat esou oft maachen, mee am Verglach an. Mir maachen et och net oft, mee schonn eng aus zäitleche Grënn kënnt der jo keng 3 Weess de, mir hu sou vill Dossieren, déi sou schleefen, weess de. Jo, mee dat ass schonn erëm nees eng aner Geschicht, well wann s de elo am Januar sees, oh dat muss mer eng Kéier maachen, Dann ass normal, dass do zimlech vill Zäit verluer geet. Dass do gëtt et keng Deadline. Also wa mer eis eng Deadline setzen, gëtt se kaum agehal. Mee hei hei ass eppes Konkretes. Hei stiechen 9.000 Dollar dohannert. Wann ee elo seet, an zwee Méint muss eppes Bestëmmtes fäerdeg sinn, dann ass do en aneren Drock dohannert, wéi wann een einfach seet, mir maachen dat elo. Voilà, dofir. Ass et gutt wa mer elo, wann et och eppes kascht, well da maache mer och eppes, dann ass näischt wat einfach esou an deem Sënn. Dann si mer och motivéiert fir da wierklech eppes ze maachen, ne? Ben, als Trésorier. Jo, wat soll, also als Member, ech schwätzen elo mol als Member, jo, et ass vill Geld, mee ech gesinn awer selwer als Member, datt mer iergendwéi an engem klenge Stëllstand gerode sinn an datt dat also wahrscheinlech, jo, wéi gesot, wa mer, datt mer do erëm e bëssen an d'Rudde kommen, fir déi politesch Ziler besser ze kommunizéieren an dann elo vläicht d'Leit ze mobiliséieren an Spenden ze organiséieren. Als Trésorier, jo natierlech muss als Trésorier natierlech soen, jo dat sinn vill Suen, mee bon, gutt, mir hunn se jo, mir hunn. Jo, jo, neen, neen, effektiv, elo an emol ganz dovun ofgesinn, et geet och ëm Fundraising. net vergiessen, do soll jo dann och duerno iergendwéi e bësselche Suen derbäi erauskommen. An selbst wann de Fundraising null vun null opgeet, also wann de Fundraising an déi Fräen do, wann dat null vun null opgeet, hu mer trotzdem hu mer jo de Publicitéitseffekt no baussen awer och. Deen, deen, dat ass dann dat, an dat ass jo dat, wat mer wëllen. Et geet jo net drëm, datt mer Sue wëlle verdéngen. Ech menge mir wëllen no baussen. Dach, ech gesinn dat als Investissement fir datt mer eben herno doduerch méi erakréien, wéi mer elo ausginn. Méi erakréien, jo sécher, mee wéi gesot, selbst wann d'Null vun Null opgeet, jo natierlech, mee wéi gesot, selbst wann d'Null vun Null opgeet, dann hu mer als Nieweneffekt ëmmer Publicitéit. Ech hunn de Sven. Also ech gesinn den Investment an zweeërlee Hisiicht. Éischtens politesch Kapital. Mir schaffen un eisem Messaging a si hëllefen eis un de Mann ze bréngen, bezéiungsweis un d'Fra ze bréngen. Dat ass den zweete Punkt. Kapital a punkto personell Besetzung, Fraen uschwätzen ass eppes, wou mer eis, also brauche mer eis guer net an där Hisiicht iwwerhaapt ze verstellen. Mir dinn eis extrem schwéier dermat, mir hu keen Erfolleg dermat an et haakt an där Hisiicht scho säit Joren. Drëttens. Kee Constat, dee mer nei maachen. Jo, jo. Drëttens, de Kapitalenundeel ass natierlech och de finanziellen. Dat ass en Investment, dee brauche mer net op een Joer, mir brauchen en net op zwee Joer. Dat ass en Investment, dee kënne mer op fënnef Joer betruechten, wann dobäi dat erauskënnt, wat derbei erauskomme soll. Wat d'politesch Affiliatioun vun deene Persounen ugeet, dat interesséiert mech häerzhaft wéineg. Et ass éischter eng technesch Saach wéi eng ideologesch Saach, déi mer hei beschwätzen. Si sollen eis, wéi ech ëmmer esou schéin soen, d'Kulturtechnike bäibréngen, fir eise politesche Programm un d'Leit ze bréngen. Dobei ass et egal, wéi soen ech ëmmer, de Metzler kann der och eng Tofuwurscht ganz gutt verkafen, wann et e gudden Metzler ass. E vegetaresche Metzler. Du kanns och e Vegetarier sinn a Metzler sinn, ne? Dat wat ebe ganz, ganz wichteg ass, dat ass, datt si, wéi de Sven elo scho gesot huet, punkto Fraerechter, punkto Fraen uschwätzen, Erfahrung hunn. Dat ass en Aspekt, wou mer onbedéngt drop musse pochen. Ech géif kee wëllen, deen dat net als eng Spezialitéit am Petto huet. Fir mech ass Erfahrung mat Organisatiounen, déi basisdemokratesch organiséiert sinn, déi sech aus villen Individuen an net aus engem Zentralcomité, esou wéi d'KP et d'lescht Woch am Journal geschriwwen huet, den Zentralcomité vun der Partei huet eng Aarbechtsgrupp gegrënnt a mat der Aarbecht fir beoptraagt, fir eng Strategie fir sozial Medien auszeschaffen. Et war de Saz vum Joerdausend, den Zentralcomité. Déi dréinen hire Kalenner nëmmen all drëtt Joer eng Kéier ëm. Fir d'éischt steet d'Mauer nach ëmmer. Nee, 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 déi reegen sech nach ëmmer iwwer d'Zerschloung vum Kosovo duerch d'NATO-Streitkräfte op. Nee, also, pardon, dat war natierlech och esou e bësse derailing, mee nee, ech ginn absolut Recht, dass dass och en Investits op op méi Joer sollt kucken. Mee ech mengen, datt och, an dat verkennt e bëssen dem Andy säin säi Bauchwéipunkt, an dat ass manner de monetären Aspekt, wann ech dech richteg verstinn, mee et ass den Aspekt vum, Weess ech elo genuch iwwer déi Madamm oder iwwer Alternative fir kënnen eng Entscheedung ze treffen? Jo. Wéi gesot, wësse mer an e puer Woche méi. Dat ass dat Jo, dat ass och. Also ech hu fir den nächste Méindeg oder esou wéinst dat heite mol gelies a verstan, gell. Ech si vläicht, et si vläicht hei Leit um Dësch, déi besser Englesch kënne wéi ech. Dofir, ech sëtzen am Präsidium an ech hunn d'Aufgab, iwwer esou Saachen ofzestëmmen. Dofir wëll ech dann och gär wëssen, iwwer wat ech ofstëmmen. An Dir hutt vill geschwat an Dir hutt esou vill erkläert a sou weider. Schlussendlech gleewen ech der jo och, dass du déi bescht Alternativ do erausgesicht hues an och dofir Merci, dass du der déi Méi gemaach hues. Jo, mee. Ech weess net, ob et déi beschten ass, Andy. Ech. Nee, mee wann s du. Et ass déi beschten, déi ech an där Zäit, déi ech zur Verfügung hat, fonnt hunn. Wann, jo, mä wann s du der Iwwerzeegung bass, dass et sënnvoll ass, da vertrauen ech der do och schonn iergendwou. Trotzdem wëll ech awer och meng Responsabilitéit als Presidiumsmember gerecht ginn. Soss nach Wuertmeldungen? Myriam, Flëpp. Ass och éischter eng eppes Prinzipielles dann, ne? Flëpp ass nach eng Biller vun der Madame ze googlen. Nee, mee. Bon, et ass néideg, dass de Präis, wat soll ech soen? Jo, et ass eng gutt Geleeënheet op jidde Fall. Präislech menger Ansicht no klappt et, souguer wann et schif geet. Si mer net bankrott? Jo, well eben, et ass elo, wéi gesot, ech hat mat eppes ganz anerem, mat engem ganz anere Präis gerechent. Da géif ech och méi diskutéieren, mee esou ass dat doten awer e Risiko, dee mer Ech huelen kënnen awer un, agoen. d'Madame muss net am Royal logéiert ginn. Nee, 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 ech mengen net. Also bei deenen dote Präisser kann ech mer net virstellen, datt dee Royal gewinnt Mir ass. kënnen hiren Zelt niewent d'Pokémone stellen, ne? Mir mussen eis awer och bewosst sinn, datt duerch d'Bezuele vun deene Gagen do d'Problemer net geléist sinn. Dat heescht, mir hunn awer nach ëmmer net esou vill weiblech Membere weider, déi bereet sinn, op eng Lëscht ze ginn. Mir hunn awer nach ëmmer de Problem, jo, mir hunn awer nach ëmmer de Problem vun deene 45.000 Euro oder wéi vill sinn et, déi mer all Joers musse sammelen. Dofir. Et ass kloer, datt mer kee magesche Feescht dann Jo, mee wa mer ufänken, wa mer ufänken no Léisungen ze sichen, da fanne mer och keng, ne? Dat ass richteg, jo. Nee, et ass jo, dat ass Recht, jo. Mee dat hat mer iergendween, ech mengen d'Sven oder de Sven, ech weess net méi wéi, gesot, do muss mer dann och wierklech de Memberen an ons selwer bewosst sinn an och onseren anere Membere kommunizéieren, da weess Sven, dat dat do elo eescht ze huelen ass, weess de, datt dat elo net ass hei, jo mee et war awer esou gutt d'lescht Joer a mir hunn jo awer 3 Memberskaarte verschéckt, déi kee bezuelt huet, weess de, da muss een dat och dann eescht huelen. Mä nee, dat gëllt, dat ass awer dann déi Leit, déi hei sëtzen, jiddereen inclus, géif ech soen, seng Aufgab, dat dann och esou kloer ze maachen. Wann do erauskënnt, datt mir alleguerten hei versot hunn, ech mengen dofir si jo awer vill Leit, déi schonn laang derbäi sinn an dat Ganzt mat decidéiert hunn, wat gelaf ass, wat wahrscheinlech méi oder wéineger ass, datt mir verschidde Feeler gemaach hunn oder net insistéiert hunn, da musse mir dat och akzeptéieren. Dat gehéiert jo och dozou. Mee. Gutt Iesel stéisst sech nëmmen eng Kéier. Hei ass d'Chance, datt e mer eis keng zweete Kéier stoussen. Léiwer elo wéi am November d'nächst Joer, ne? An da soen März. März, mir hunn e Joer verplempert. Also. Dat ass wouer, jo. Well wéi wann ee eppes ënnerhëlt, muss een et laang genuch am Viraus maachen, soss hëlleft et näischt. So, wou ass ëmmer dono eng Phase d'adaptation, do ass eng Phase, wou Leit wäerten, wahrscheinlech een, zwee Leit wäerte soen, mee dat ass dach Quatsch, domat kann ech mech net identifizéieren, do wëll ech net dofir schaffen. Déi wäerten dann dat vläicht net ofsprangen, mee vläicht manner aktiv ginn. A wann dat herno iergendwou e Spëtzekandidat an enger Gemeng hätt sollte sinn, dann. Dat ass e Risiko, dee s de awer wierklech bei all Decisioun. Mee natierlech! An ech. Ech mengen, datt et besser ass, dee Risiko e Joer virdrun ze hunn, wéi 6 Méint virdrun. Ganz éierlech, ech, dat doen ass fir mech, ech kann Iech net verspriechen, datt déi beschte Fra ass, ech kann Iech net verspriechen, datt et, datt et keng besser Alternative ginn, datt, datt mer et net hätte selwer kéinte maachen. Ech denken, datt mer villes dovun hätte kéinte selwer maachen, respektiv mat Facilitators, déi vläicht net aus dem Ausland kommen, mee déi mer zu Lëtzebuerg fonnt hätten. Et pourtant hu mer et net gemaach. An dat kann ech mer ukräiden, dat ka jiddweree sech ukräiden. Um Enn vum Dag musse mer eis einfach d'Fro stellen, Jo, also e groussen Deel hätte mer effektiv selwer kënne maachen, wann et drëms geet, Kommunikatioun zum Beispill. Den, jo, nee, mee ech muss soen, dann hoff, ech hoffe just, dass fir déi, déi, wat war et, 7.000 Dollar herno net erauskënnt, jo, da musse mir méi mat Leit schwätzen, da musse mir E-Maile verschécken, da musse mir Bréiwer verschécken, dat Saachen, nee. Also dat wäert Ech hoffe emol, datt dat och wäert drastoen, an zwar mat engem strukturéierte Plang, wou gesot gëtt. Ech hoffe just, datt et net nëmmen dat ass, well dat sinn och Saachen, esoubal mer een hei sëtzen hunn, si lafen déi Saachen och emol un. Dofir, dat ass och e bëssen onglécklech, dat, wann dat elo an déi Zäit virun dem Start vun där Aarbechtskraaft fält, Amplaz zwou Méint dono, wann een. Tout au contraire mengen ech, fir mech perséinlech ass et besser deng Strategie en place ze hunn éiers de engem muss erklären wat en ze maachen huet wéi engem. Jo, mee wann ee schonn ee Mount, een oder zwee Méint schafft, wann bis dunner scho mol en Newsletter eraus sinn, wann reegelméisseg Bréiwer eraus sinn, ech weess net wat alles, da kann een jo och. Mee wann eise Messaging, ech huelen elo ganz krass, wann eise Messaging seet oder eis Messaging-Strategie herno seet, Mir ginn. Dat doe sinn eis 3 Core Messages an déi segregéiere mer. Ech huelen einfach e Beispill, wat mir dann heiansdo Leit erzielen, Äre Newsletter muss an 3 gedeelt ginn, jee no, jee no Populatioun, déi do schreift. Sou. Wann dat d'Resultat ass, a mir hu virdru schonn zwee Newslettere verschéckt, esou wéi den ACL et elo gemaach huet, en Newsletter einfach mol un all d'Membere verschécken, wou bei dräivéierels vun de, jo, wéi mir den Ament och maachen, wou bei dräivéierels vun de Leit de Virnumm net drastoung oder de Familljennumm net drastoung, well d'Datebank net à jour ass. Do stung da Sehr geehrte Frau Espace, Komma. Do gesäis de op den éischte Bléck, datt dat net optimal formatéiert war. An, si mer éierlech, Dat sinn och esou Saachen, wou, wann dat herno an engem Dokument steet, datt mer kënnen engem, deen ugestallt ass, an de Grapp ginn a soen, Hei, dat doen ass mol däin Dokument, dat ass deng Bibel, maach! Jo, nee, dat ass an der Rei. Ech mengen, esou Saache wéi zum Beispill, datt, datt se reegelméisseg Newsletter solle schécken, an déi sollen am beschte méisproocheg sinn, well dat sinn och Saachen, Jo, do steet och dran, ech mengen, vläit ass et och fir verschidde Leit, déi gesi wat fir en Investment mir maachen, och eng Motivatioun, wou mer soen, mir investéieren och an dech. Well jiddwereen, deen déi Formatiounen an déi Workshopen an déi Sessions do jo matmécht, huet, egal wat herno fir d'Partei konkret am Allgemengen erausspréngt, Och den individuelle Benefice, datt en net méi domm ginn ass. An ech denken net, datt mer eis bei allgemeng Sätz wäerte beloossen. Ech denken, datt déi och dra wäerte stoen, wéi déi mussen drastoen, well mir maachen et am Moment net. An dat ass den éischte Constat. An datt den zweete Constat wäert sinn, Okay, a wann Der dat bis hutt, wat maacht Der dann? An do wäerten dann déi méi avancéiert Strategien dra stoen. Wa Reunioune sinn oder esou weider, dann gëtt just wat Loft produzéiert. Ech sinn do heiansdo ganz direkt deen Ament aus menger berufflecher Déngens hier, fir do dann d'Leit drop opmierksam ze maachen. Also. Do gëtt ech mer keng Sécherheet. Myriam, du, du bass net nëmmen den Unhängsel vun dengem Gepacks ugepackten. Stëmmt, well hatt, hatt, hatt finanzéiert. Ech weess net, wat ech. Jo, et wär emol, et wär emol gutt ze probéieren. Awer mär hunn wahrscheinlech nach een anere Problem, dee manner strukturell oder organisatoresch ass, ass vläicht éischter, ech weess net, psychologesch oder esou. Ech weess net, ob mer, awer ech kenne mech mat Consulting net esou gutt aus, mee ech ginn soen, wat mer och ënner anerem berichten, dat wär vläicht esou eng Zort Couples Counseling. Nee, wéi seet een, ech wëll net soen, ech wëll net soen Anti-Mobbing-Psycholog, mee awer esou. Gruppentherapie. Jo, Gruppentherapie ass och e bësse blöd, mee iergendwéi vläicht einfach Kommunikatioun an wéi gutt mateneen ëmgeet. An ech mengen, dat wär och mol den éischte Schrëtt. Och grad wann ee wëll méi weiblech Membere kréien. Oder méi divers Memberen. Da kucke mer elo mol wéi et bei deem heite gëtt an wann dat dann e Succès ass, da kënne mer jo dann den Numm nach eng Kéier. Ech mengen net, datt dat onbedéngt exclu ass, datt dat elo net dorobber geet. Ech denke schonn, datt Spezialiséiert ass do dran. Wéi gesot, dat gehéiert wahrscheinlech souwisou dozou. A wéi gesot, wa mer elo gutt Erfahrung maache mat externer Hëllef, firwat dann net widderhuelen duerno fir en anere Punkt? Mee komm, mir fänke mol domadder un, d'Myriam ausschwätzen ze loossen. Yes! Jo. Ëmmer dat selwecht. Nee, mee ech hunn esou oft dat Gefill och an deene leschten Deeg gehat, och wa mer mol, an deene leschten Deeg, pardon, leschte Méint, wa mer nei Membere kritt hunn oder Memberen, déi ech perséinlech mol nach net esou oft gesinn hunn, wou ech geduecht hunn, oh, déi si jonk, déi si motivéiert, also jonk, also dynamesch motivéiert an esou, an déi wëllen eppes maachen an dann iergendwéi waren se erëm eemol net méi do. An dat hat awer net de Grond, d'Leit soen ëmmer, se hätte keng Zäit an esou, mee ech hunn esou d'Gefill, dat wär net de Grond. De Grond ass en aneren, eng Zort psychologesche Grond. Voilà, an ech fannen, et ass ganz wichteg, dass mer déi Problemer och aus dem Wee raumen, well soss kënne mer esou vill Struktur maachen, wéi mer wëllen, an da si mer herno am Endeffekt ëmmer nëmmen eng Partei vu vläicht 5 bis 10 Leit, déi Dann een astellen, dee mécht déi ganz Bürosaarbecht, ka mer och maachen. Awer ech wär natierlech léiwer eng Partei mat méi Memberen, mat méi aktive Memberen, déi e bësse méi engagéiert ass an a wou den de Flow méi leeft, d'Kommunikatioun méi leeft, wou méi geschwat gëtt, méi diskutéiert gëtt, méi, jo, méi Output, méi themateschen Output. Do wéilt ech eng kleng Ergänzung maachen, wann s de, wann s de erlaabs, nämlech, ech mengen, dat huet zum Deel och domadder ze dinn, datt déi, ouni dat elo iergendwéi wëllen iwwerzebewäerten, déi wichteg Käpp, déi mer an der Partei hunn, datt déi deelweis iwwerbeschäftegt sinn. Dat ass jo och schonn e puermol ugeschwat ginn. Dowéinst hu mer jo dee Posten och ausgeschriwwen. An dat huet ganz vill mat Memberspflicht ze dinn, datt déi dann deen Ament ze kuerz kënnt. Ouni elo mam Fanger wëllen op iergendeen ze weisen, net jiddereen iwwerhëlt déi Aarbecht zu 100 Prozent wéi dat sollt gemaach ginn. Do kann ech mam Fanger op mech selwer weisen, datt ech dat och net zu 100 Prozent esou maachen, wéi ech dat sollt maachen. An ech mengen, och dat ass eppes, wat bei esou enger Grassroots-Saach jo kloer ugeschwat gëtt, kann ech mer virstellen. Net nëmme wéi s de d'Leit u Bord kriss, mee wéi s de och dofir suergs, datt d'Saach net kippt an esou weider an esou fort. Also ech mengen, dat wäert do och an där Hisiicht zimlech kloer esouguer adresséiert ginn. Also jo, ech gesinn dat jo elo net nëmme esou, mee ech gesinn dat duerchaus elo ergänzend zu deem, wat elo soss diskutéiert ginn ass. Also datt een einfach muss e gewëssen. Also muss ee sech scho wuelfillen an der Partei, jo. Also esou blöd wéi et kléngt, jo, nieft allem aneren, wann ee sech net wuelfillt, da kann ee esou gutt strukturéiert sinn, wéi ee wëllt, a bleift een net als Member, virun allem wann et ëm éierenamtlech Aarbecht geet. Ech mengen, datt de Constat schonn richteg ass, datt zum Deel zum Encadrement feelt, datt Leit heiansdo och op déi falsch treffen an dann net, vläit och net an deem Mooss sech dann nach dono valoriséiert oder motivéiert spieren. Ech sinn och heiansdo, jo, datt ech eppes sommaire einfach ufäerdeg, well ech am Stress sinn, well ech, well mer d'Zäit feelt. Ech denken, datt en externe Consultant, wann e säi Geld wäert ass, an ech hoffen dat, wei ëmmer wann een esou eppes mécht, och op gruppendynamesch Phänomenen ageet. Et wäert sécher net e Stullkrees mat Selbsthilfegruppe sinn, dat, do kënne mer gär enker en Teambuilding Expert huelen, déi dorobber spezialiséiert sinn, déi dat och maachen. Ech gesinn do absolut den Notzen. Ech hunn dat zweemol bis elo a menger Karriär misste matmaachen a verschiddenen Organisatiounen. Dat bréngt d'Grupp weider. Net jiddwereen an der Grupp, mee d'Grupp en tant que telle. Et ginn ëmmer Leit, déi soen, dat ass absolut sënnfräi. Mee déi zwee Leit an der Grupp, déi doduercher vun null Motivatioun op 10.000 Prozent Motivatioun, also honnertfach méi motivéiert sinn wéi virdrun, sprangen, dat ass alles, alles wäert. Dat ass einfach dofir. Ech denken net, datt déi heite Fra, datt d'Christina wäert eis do 100 Prozent ofdecke vun deem, wat mer vläicht bräichten. Et wäert awer vläit de Fanger an d'Wonn leen a soen, do wär och nach Aarbecht ze maachen. A wann et eis dat seet, dann hu mer och d'Begrënnung, fir och Leit, déi vläit méi retizent si fir esou Aktivitéiten duerchzeféieren, dovun ze iwwerzeegen, datt déi sënnhafteg sinn. An ech mengen, dat ass och, et gëtt ëmmer béis iwwer Consultante gesot, de Management rifft de Consultant, fir sech dat bestätegen ze loossen, wat e souwisou wëllt maachen, wou e just seng Employéen net iwwerzeegt kritt. An ëmgedréint. An ëmgedréint. Dat ass, mengen ech, net ganz falsch. Wann en Externen da seet, do ass däi Problem, ass et fir vill Leit méi einfach, sech de Problem anzegestoen, wéi wa se selwer musse bei sech sichen. Well dann hunn si en net misste sichen, dann huet jo een e fir se fonnt. Ech mengen, dat hëlleft an ech denken, datt dat ee vun de Resultater Schalt och däin eegene Confirmation Bias aus, dat ass och e ganz positiven Nieweneffekt. Déi Leit, déi soen, do ass e Problem, Fannen de Problem sécher. Leit déi soen do ass kee Problem gesinn en net. Dat ass esou wéi déi Fro mat gendergerecht Sprooch. Leit déi der fester Iwwerzeegung sinn datt gendergerecht Sprooch Quatsch ass gesinn de Problem net. keng gendergerecht Sprooch benotzt gëtt, a Leit, déi der fester Iwwerzeegung sinn, datt gendergerecht Sprooch iwwerall muss benotzt ginn, och wann et kee Sënn mécht, well et sech nëmmen un noweislech 3 Männer oder 3 Fraen adresséiert, gesinn och net de Problem, wann et iwwerbenotzt gëtt. Béides gëtt, wéi de Sven seet, duerch, ass e Confirmation bias, ech wëll dat gesi wat ech gleewen. An ech mengen och dat kann en Externen einfach mol méi einfach ausschalten a soen, hei dat doen ass wéi mer eis cadréiert gesinn. Elo hu mer laang geschwat. Wëllt nach ee, jiddwereen huet eppes gesot, dat freet mech. Ginn et soss nach Wuertmeldungen? Nach iergendeen e lescht Wuert? Wann net, géif ech, vue de Montant, awer all Präsidiumsmember nominativ bieden, enker Rei um Jo oder Nee ze soen, just datt mer dat och propper protokolléiert hunn, datt dat net ugräifbar ass. Jo. De René seet Jo. De Sven seet Jo. De Ben seet Jo. De Flëpp seet Jo. Den Andy seet Nee. An de Sven seet jo. Da wär dat mehrheetlech mat enger Nee-Stëmm ugeholl. Wat? Dat ass Präsidium. Nee, dat ass gutt. Ech kommunizéieren dann dem Christina, datt dat an där Form säi Proposal mol fir d'Initialberodung, Strategy Sessions an de Fundraising ugeholl wär. Ben, hal den Dollarcours am Aen, wann den Dollar niddereg par rapport zum Euro ass, da kafe mer direkt de Montant an Dollaren an, datt dat giess ass. Ech wëll datt et net a Pënner libelléiert ass, do ass meng Variatioun drun. Do kéinte mer nach e puer Deeg waarden, dann ass muss ech d'Geld dann bor am Koffer droen oder kann ech mer dann een Dollarkont opmaachen bei der Bank? Mir kënnen dann en Dollarkont opmaachen. 1.000 Dollar bor an der Hand nach ronderëm schwirren. Ech gesinn de Ben schonn dat nächst Accident op de Schinnen, da fléien do Dollarschäin. Also dat Keng Pokémone joe goen. US-Dollar och. Jo, a keng kanadesch Dollar. Gutt, ech soen Iech villmools Merci, dat dote léiert. Dir hutt elo d'nächst Woch dann, ass mengen ech, déi Sëtzung och valoriséiert, well dat sécherlech och als Preparatioun hei Zousätzlech valoriséiert. Zousätzlech valoriséiert. Ech wënschen deene Leit, déi an d'Vakanz fueren, eng schéi Vakanz. An déi nächst ass dann. Kommt gutt erholt erëm. Déi nächst Präsidiumssëtzung ass a 14 Deeg. Also dat ass jo nach eng Parteileedung. Parteileedung ass am. 15 Aarte wär déi nächst Presidium. 15 Nee, de 15 dat ass Feierdag. 15 Aarten, dat ass Feierdag. Maria oder Chrissy Clermont? Maria Clermont. 22. Dat ass den nächste Méindeg. Wat ass den 7, wat ass den 8? Ma den éischten August wär dann wat? Ech froe lo mol just, wéi wat elo der Rei no usteet, datt jiddwereen dat och am Kalenner huet. Dat ass dat nächst, dat ass elo eng Parteileedung. Eng Parteileedung, okay, dann Den éischten August ass eng Parteileedung. De 15. Wier dann d'Präsidium, Mee déi gëtt déi gëtt dann op den decaléiert. 22. An dann den Diskussiounsdag, dat war am Fong meng Fro, dat gëtt um 24 oder 29. Ech denken souwisou, datt duerch deen heien Engagement verschidde Leit nach, jiddwereen hei ronderëm den Dësch, am August awer e bësse méi gefuerdert wäert si wéi just zwee Owender op Koplescht. Ech stoppen heimat den Stream, géif ech soen. Ja. Huet een nach gelaacht? Ja. Dee Schrack.